Ua o tātou Fai'oa I pu o manu ai le pu o mana. Fita whaafonga Samoa. O wō ma paanga ma mai. E pe o na maua tu le Facebook. A tēnā ne fo o nisi o vaenga o le losi o le penga te whailangi ma vaenga o le teko no losi o lo o tau maua mai le au nanga si fonga le taia fau. Ia. O le ua tau mawhai atu fo lana au nanga I le nei vaenga o le aso. Ai o anga masani lava. Tātou te aveale vi inga o le atua ua au manu whaiwa sa whenga I maluto mamalu le fo ua tai na file mo mai I mātou au tau mawhai mai. Talu le au leo le tātou atua. Tātou vala au la ia te ia. E ala se tātou tāpo inga se o tātou fo I le vi inga ia te ia ma whaafitailo nā lofa. Ia, ona tātou anga I lo lea I Port Kalame pe ona masani ai le tautua al si fonga le tae o fau. Tātou tāpo ia tu I le tua. Tātou rifo matutanu I tua. Mātou langona lava le atu ai, le pai mai o lo wolofa I o mātou ola.
Me se lau foi le nei vaenga o le aso I na ua taunga malie me uma na whenga iai mau tangata. E le ititi ai lo mātou fia whaafetai o lau fia o mai le taele o mātou loto whaafetai. A wā ua māua lunga pēa luanga le lei. Ma lau taitaina o lo mātou ola. Ua saonga le muai I mātou I mea sa whengai mai mātou mai lama I le tae au se I o mai le ni vaenga o le aso. E mai se fo ina o mātou whe mōli maua ina lo le tu la fo ina o I mātou. O mātou lotu mai le li ie le nino fuanga e pe o na masani o no mātou ngā ruru e ai ma tautua ina o tangata. E alai le nei whaiva o le wālesi whaasalalau. O mwhai ei fo o na o mātou Fai'oa I manisi o tangata o mātou nonofo vala. E I tūlangi ese o le lalulangi nei o mātou a vea ma o mātou no fuanga. O mātou manino I lava lea le li e le sili ese ma le mamana o au ngā luenga na whai mo I mātou. Te nane fo o lo mātou I o ina le li o le alofa e te alofa ina ai I mātou I le nei tu o le lalulangi o lo whapena ai na fo I vaenga umalama I te tausi ai lau whanau I lou alofa sili ese. Aftai ina ua pale I mātou I le ola. A wā a manatu I le pō umawai. A la lafo ai o mātou tino I o mātou moenga. Ia sa unua lava maso mātou malama pe whape I mātou. Wale so olua ina ai la mātou moe ma se oti mātou te le mailoa. A wā o le alofa o lau o fio, lea ua e topule le soifua ma le ola o lau whanau mai mātou uma whaaftai. Mātou whaaftai le li o na au mea alofa whasoa I so o se ala. A mātou manatu fo I le whaola tangana e ta pena mo I mātou e ala ia ke riso Yesu vi ia lau o fio. Le mataitai o na malama I mātou I winga lo loto o lou alofa lea. O le vau ia I lava e lau o fio, lou pa ia ma lou mamalu sili ese. A ua e wha māua lalo I na lave te isi o e lau o fio e ala I lo walo ke riso Yesu. O mātou mauai le ola e pe ona e whina ngalo I ai. Le ola lea na ala mai na ua e fōa I fua ina mai lo walo e tongi ola ma puluvanga ina o mātou sese maanga sala. Na soifua le soifuanga whale tangata. Ai me se ina ua whaasala ina le li o ua whaasawa ina I whaasalanga whale tangata. E una maliu ma ua tanumia I le tunga mau. A toanga o lau whaolatanga mo I mātou ina ua toe tū manu malo mai na I le tunga mau mo leoti. Te nane foi le li e le ngata I lea ua o mātou mauti noa tili ai pea. Le ato o toa o onga na ala mai a kiriso. O ia tuu lava le whaataitai mo I mātou le tamai. Ina I o mātou mawhauwhau a tili ai pea masa ili la o fio I so se ala. Ma o mātou a o sana ma aleluia ai pea I lo alofa tunoa. Aftai ono le soifua ngā lurue o tangata mātou te mauti noa ai pea. Lo mātou whiwha mawhana whanai ma le murumuru ngā foe whaatasi ma o tangata le li e alai manatu malangona mātou te whaasoaina. E me se le li e o le whetuwha inga o alofa I le tasi. O I lava ina le ato toa lo mātou ola tau tuaina o lau I kalesia ma lo finangalo le li e. Ai ano anoa I avanoa le li e te tala mai. Sanga whetutu na I pea muni au I o mātou manatu maloto. Ina I o mātou manino a tili ai pea I lau fio ma lau le tu la fo ino I mātou. Fo I arevi inga ma le whaaftai o mātou loto I lau fio le li e. A wā o vi inga lava o lau fio. Ia e tu mau lava mai le vavau e o le whaavavau māti. Whaasilisili e se ina ai le mamalu ma le pa ia o oe lo mātou tua.
tau mawhainga mala, tūlanga ta itasi o lo whengai malau whanau le ne iaso e o lo ngā lurue. Ia e teinane foi o e o lo i totonu o malu o ainga o lo tausia whanau e teinane foi o matua tausi so se ala e whaasoa e lau o whiua e whaau ngā ina ai le malosi wha le mawhauwhau teinane foi o le malosi i la le tino. Ia le li e a mea umaia mātou te whaafitai ai lau o whiu. Mai se foi o lo ngang pa ia le li e wha mawhana mai i o mātou wola au ngā male. Mai se foi o le wha tua ia i mātou e tau setu lava i le tele o teimi o lo mātou wola. Pe tae mawala mātou mawhana i lo nganga sā. Wha aloto tele ina i pea i mātou ina i o mātou ngā lulue awane i mātou salo i mātou i lo alofa. O fo i mātou te whai tau i neo mātou tau i mea ua mātou whai. A wae tau i mai i lau o fio o mātou wola. A ua mātou tu atu pea i lau o fio o mātou au nanga le li e. Ina ia e lofa ma mawhitaina lo mātou vai. Le se wha maoni ma se wha tua ia i mātou e whai ai i ale lei o mātou tofi ma tiute. Ai mātou te mamoli atu pea o mātou langona ma manao le li e lau fio ina ia e wha o ngā ina lo mātou vai e ala i se vi inga o lau fio. Mai alo nganga wha mawhana le tamai i e wala wha i mai wha nonoanga i lini aso. Mai se fo i mātou i avenga mamafa o lo tau amo pea e o mātou loto le li e wha mole. Se ia e wha mamaina i mātou ma wha mai a mātou avenga. E ala i le whileua inga o mātou langona ma manatu i o mātou maua i pea le loto wha maulao le li e mātou te sapaia matalia ngō fia ai wha au songa e ala mai i le o lo lama mai i o mātou ola. Le li e o mātou te talo e na i e wha ngaina nei au nanga ma nei por kalame mātou te pena masa i le ese vi inga o lau fio ina i atoe fo i atu lava i atu oe. Wha mangalo i mātou le li e i me ua mātou sema ale wai lo tātou wangi whenga iai. Lo mātou tamai alofa ma i e wha mangalo ina i mātou. Ia o le nāle o lenga mana te talo. Tu ina atu pea i atu oe lo mātou tamai ina i a whaia pe iai lo lava whina ngalo. Ia ono Iesu ke riso le li i ma lo mātou whaola. Wala atu ai la mātou te talo nei. Amen. Suasua lauipu Fa'afetai Yesu Fa'afetai
O le ua tūlai mai le taimi ua ono minute o te ai le tūlai lima i le amataina o le tautua al siufonga le tai afau mo lo tau pa ia sa moa i le ni yaso ia mātou te whawheiloa ia tuai le nganga whaaloalo talofa lava malo le pale i whaiva foi matiu te o le ni yaso lo whengai ma utau e le manatu o lo o fau pea i tūla o le nei aso i nisi o atinu o le larolangi ia o ngā luenga mamana lava ma le fōfuanga pa ia le atua ia tātou te ofo ma mawhau atili e pea i lona alofa mo i tātou ai o le nganga whaafeiloa i le siufonga le tai au ia i le pa ia o Samoa ia o lo o fita whaafonga ma ua maua mai foi le tautua al siufonga le tai au i le nei aso atu nu te tasi o le lalangi o lo utou a fion papa awai mātou te whaafeiloa i atu le nganga whaaloalo talofa lava ia pa ia ma whaingata o lo tātou atu nu i tawha te tele tolu o na upu whai ia ia le manatu ua ta oto lava i langutonu ia vaenga e pe o na iai le whaatūlangana ma le tutofinga o pa ia e le toe au talaina e se whaamutalanga le nei au unanga na o le mātou whaafeiloa ia tu le nganga fia ia ilo tātou whaatasinga i le nei aso na ua mai o fo il tātou whainga lotu na o tātou momoli ai le palapo malo a wale alofa o le atua ma lo tātou whenga iai ma lona pa ia i le nei aso ia tau ia ina ia longo malia i lana whaafonga anga upu o a tātou whainga taulanga. Ia, a o woma pa anga masani ale nei a unanga o e umwhai o na o mātou maua i lungo le Facebook. Ia, te nane fōi le YouTube o lo mai moina mai ai ia mātou te whaatalofa atua i lo utopa ia tālofa lava alo maia. O le tātou mafuta atu fo i le nei whai tū la, so i fōina lau tō au auna, o lo whaafoina le porklame, ia whatasi ai ma whionga le whaatonu le lo ta ilu soa, sunga le wa o ia tū le epa sua whaaftai sua, ia o au tō au auna nā o le apare whiangai ma lo tō pa ia Samoa. Pa whailoa ia tū le whatasi mai o whaipo male, ia le ngatai leo ngal male mana tō manga na nai, tā po inga le wharetua ea sori ulale tālofa lava malo soifua Manuia Helen tau vau pa pe fo il songa ya peni a mina ale fo sio tālofa lava mafuta mai fo il tamai tai o hana lave matau tia mai Australia tālofa o hana malo soifua Manuia pa pe fo ai lua samu tālofa lava lau mua tasi toa malo soifua Manuia pa pe fo in fa fe loa ia tu Fionga le Suasua le fionga ya pei tau ili ma lo so fo Manuia ma lo le pale fo fuanga o le nei aso ai tenane fo o le tai au ya te utou ma lo tau fainga malanga i le nei aso fa felo e to le nga fa lo te lenga ya mayava funga inga rolani o sia ta lo falava e fa pe fo i ona fa felo ya tu ya moia el shepherd ali mo le manu le mistone tau vao ia vai pe fol sunga le champini le ftelenga ya fata to ta no falava peni a mina alfosio ma lo so fo Manuia o auto sa unanga fa feilo i mai fa manuianga ia mole to le nga fa ftele ang le leile tu i faiva ai te nane fo fanga lo fengai mal tangata ia malo to pa ia ile ni yaso fa ta lo fa feilo ia tu ya tu pe yusi fa muina ua mafuta mai. O le ua sa fulu minute te ainele tu la lima, ia, mawai fo il tātou whailo inga ile ni teimi se pese, ia, e momoli a tile tu ai pea lo whaanga o le nei au unanga, ma le nei tautua masani, ia, i loutou pa ia ma loutou malu o mafuta mai. Samoa Paatalo Patu Samoa Io Pae Maopa Manu
selananga na foi pomava avayesi paselananga na foi pomava avayesi paselananga na foi pomava Tato temi o se furma tonu minute te ai nese furma le lima. E le ni vaenga o le amataina o le tautua a le si ufonga o le tai au fau. Mo lo to pa isa mo e le ni vaenga o le aso. Ua amatao na me vela le nei tūlangi. Ioe. E ale manatu o vaenga uma o le fofuanga na fai ina ia awane tutusa. E peila ia ile manatu ia ua vevela ia le nei tu o le lalolangi ia aua o atu fo ile malulu i nisi tulangi e pe ona a fifia o tatu tangata e mo le ai o Long Beach ma le nei tu o le lalolangi o lo ia ile nei atu no Amerika ia ua vevela io e ua amata fo i ona saule oi ma le sai ile vevela ia o whainga o ma tūlanga o le tātou soifuang nei e whapena ai o le auto wa mai fo i o nisi o le pa i o le atunu ia e le ma whata malavala lama lo mātou whawheiloa i atu e whatalo whatu ai ia so o le bale le ngata i leo misi kuki tau lai ia whaaftai tele lama i le whatasimai le ngata i lea o le tamata i ati o le swak o talo whalapa ma lo soi fo Manuia whaaftai tele lama i saunuanga whawheiloa i mai anga le leile atua ia i le tātou mawhitanga i tēnei nei fwoi ufuafuanga o lo whea ngai ma lo taupa ia i le nei aso o porkala me masani lava e pe ona au na atua i awalo taupa ia o le tā whatoru lama au nanga le nei whale walesi whale nganga o whawhiwhianga i tēnei nei fwoi o so mātou toe tua lalo atu a wā au tū ma wanga e ala i mea o lau wanganu. I lau na iai fo i le ne yaso i le tātou mawhitanga. Ia, o se teimi fo i ona watu leo ni nai vaenga tātou te mawhau a tili e pea. Ia i suinga te tele o iai le ne vai tau. Ia i masuinga o le larolangi e pe ona iai. Ua whatasimai le sunga ia pira stawas, tāna whalama pira maa lorso i fua Manuia. Ia, salo o malulu o tau a pira. Ia, le ua o mai le vevela sa ia au kou ia mākou. Ia, matusina vaenga o le malulu sa ia mākou ia au kou. O le tūlangana o le tātou whianga iei ma le fōwhanga pa ia lo tātou tua. O whaalinga whaapisinisi se teimi, ia, ma ninai whaalinga fōi, ia e ono whonga inai, le pa ia fōi o le atunuu, ia lo a whiom papa au i le nei tūlangi, whaawhiloa i atu i le whaatasimai o le tamaita i a Silvale tuatanga loa, tā la whalama Silvale, ma lorso i fua Manuia, o whele i tūlangi le nā uo, ia i lau a zesinga Silvale, ia, whaaftai le atu o nai Manuia. O le aso ngafua le nei ai mātou. Ele manatu a aso lua lo tātou atunu. Ia. Wale o toi umi fo ia e tātou whaamawai atu i le nei masina. Ai e pi o le wa ai atu ai i tūlanga i le tausanga umawai i le vai tau le nei ma le nei fo i tausanga. I ona yeilo le manatu pe o tau whai ifo la i titi le sao o le COVID-19 mariwa. A wā a manatu le tausanga na mawai atu nei. Ia,
o le taimi fe mea i le finangalo ma loto o tangata. Ona ua sa sao faafi ia le sa ua o le COVID-19 ma le iwa le soifua o tangata. Pe ia ana tātou manatua. O le atunua na mua a maitala i le mafatia i le sa ua o le whaama o si atunuu leo Italia. Ia, e pei o le atunuu le nana mai i lunga e le social media ni whaamaunga ma whaamatalanga. Ai tānu mai ai lava le atunuu na fofoa mai ai le vailusi ia ma le lātou whainu mela o tangata māliliu. Ia, a manatu la iai. Ia o se tūlanga e o loo tau mawhai pēa e ma mawhau iai. Pe iei se taimi e mawhai e ona whetuu nai ina ia ngatasi le lei ma manino le paso lea. Awai e o mai ai le taimi nei o loo ngu pēa le WHO. Awai a tātou manatu ai tūlanga onga whapenei. Ia ona manino ale i le whaalongo ma le whaitau, le ngata o whaasalaunga i televise, ia le whaitau fo i li poti e maua mai, i lunga o leo penga te whailangi. Ia e whapea e leo se mai, po se wha mai e masani ai. O si ama na whau, ia ma whaatupu e le tangata. I lao na mafuta mai vai fua meki le nei taimi ia. Tālo whalawa vai fua, mai lolo soi fua Manuia. Ia, o le ala e sao. Le malulu leo wai ai. Le fo i tūlangi Australia o papa au ma fio ai sunga ia pita stawa. Ia, le ese furu ma le lima Celsius lona malulu o lo iai. Ai oi. E whaftai pira. Ia, o le taimi le nei o le tausangan te atu nei. Ua mokua i sawa le a fianga o le soifua o tangata. Whatasi ma le alu o le mariu. Ia, tātou manatu la ia i le nei taimi o le whatusa i le tausanga na se mwai atu nei. Ia na manino ale ia i tātou pise iwa tau teleteng e se lai titi le alu o le whaamai. O mawhauwhaunga lava o le lalolangi o le mauti noa po ngā wheo tūtonu ai le whaapongai o le nei whaamai. Ia wae tua ina fo i e le nei atunu o le taimi o le tūlai mai o le plestene lona fast food ma le lima le nei atunu. Ia na ia ave ai lava le tuwai malosi a saina. A fua mai ai le nei whaamai tu sai o tala ave mai. Ia, ai whapea mai fo il plestene o saina lantou ia. Ia, o le whaamai na amata mai na ia au tau wali i Trump. Ia, ona whemu whaloa ia ia le whapea na o whitongi ia i whaasoi o tua oi. Le tau tua i whapea. Ia, e o mai ana i le taimi nei e le o matua i mauti noa ma manino le lei. Ia, po le atonu a le mafua anga ua tupu ai nei mea. A whaifo i e moni tala ma me whaitau i ai. Se a lava o manatu ane ai nei tangata e fatu le siama. Ioi. Ia, mare ngungua i pea o le WHO. Ioi. Ia, na mao whalea po le ase se mafua anga o le whapenei. Ia ai o le whaftai ai le tua. Awa a manatu ia i tātou. Ia ma le tūlanga na iai le whaama. To tele e pele i o tātou loto. O tātou wō. O tātou o tangata o tātou au ainga. Ai, o le nei ai soifua ma o tātou wola. O le fesili tele lal na. Tawana fesili na ial tangata ia ia te ia. Pe aisi alava.
Io ia ele mawhai foi ona whaamaliaina lo finangalo I se tali so e foina ia. Pawale tūlanga ia na ole amatuina o na iu mawhau whaunga tātou te whesili ai. Ia, whapena, pe ai se alawa o tātou le pei ai o I lātou. A whapea e tātou te tawane le whai ungo tātou manatu o le atua lapa. Ia, e ale manatu e tau whaina moi, masa o le nātali. Ia o le angale lei o le atua. Wa ana whapea e o mai le nei vai tau o pei o le taimi o le tausanga na se mwai atu nei na amata te tele ai laro le wha mai ua wha luaina pe wha tuluina le malosi o le wha mai. Ia masalo ai te le se a fianga o le tala o le whaitau a whai o le larolangi ua whano ia maave ia o lātou soifua I le ni wha mai. Ia tātou whaftai ai pēle atua ilo na angale lei e ua maua mai vai la au ia o se whaasiringa malosi fo ile nā I loto ina ia te ai le fefe ma le popole ia e te tau au na whaile tui o nai whaali alia fo I ono nisi ua mali liwai ia a tonu ai ese ai ia tangata ma le malosi o lātou tino I le teimi ai ua tui ua latu I aile vai la au. Te pefo ona maua mai le New Zealand, sita mai tai Australia le nana maliwai. Ia, ele mai loa lama po le ale tūlanga tonu. E whawhelo e atu ia se lau a ching, mafuta mai, ma lol soifua, ia whapefo I se uso e a todo lo whatis mai ma lol soifua Manuia prara. Ia, whaftai tele lama I le whatasi mai. Ia e usi mai whawhanga, a matu fo se tātou pese, ia tātou te mawhau atili ai pēr I le ni yasu. Wow.
Fulu ma le valu minute te aine le tula lima ma afta mai al te mata ia ruta sefo ta no fana ruta ma lo so fo Manuia ia moni le leia le sa unanga le sunga ya pira a viele atu na te le tula fo ina utou walo mata ma fa na wa sa mo no le fa ma yoti o fe ngai ma utou io o le whaaftai sili le nā e lo tātua tua apira. Ia e tēnā ni fo le whaafonga anga le atunu. Ia wā a manatu. Ia i le tele fo i o le manasao sawa o le alu o le whaamai le ni atunu. Ia e wia la fo i na whaapena fo i lo tau atunu upira. Ia e pisa ia le taimi fo i le alu alua ua toi fo i le lei. Ia a o le whae te ama pui nga sa whenga iai. A o le nei la tunu. Ia e le ai kusa o le ngau ka whea lua ia i au ka whole. Maloto roto iai le ea ua whaaleanga ina a toa i le virus o le wha mai. Ia o le fasilite lea le na pe ai se alapa. Ia o lo wha pea mai le sunga whai atu sa mau. E le o whaate ia se langona i le tula i mai o le tula fo ina o se whaatau tainga o Samoa. Tu whalo ina. Ia. O whaailo nei ua maua. Ai le matua o whainga whiriwhiringa sa aloto. Ma wai le ma le tumu o le silafia i whainga maanga whaaporikiki. Ia populenga ma upu whaia malo. O le iai o tuala i le tūlanga na fia ai sa vea o na ua le leuina alo fina ngalo o le atunu. Mo se swinga fau ma le lei e whaasoa ina ai le atunu mai pūlenga whaasausili ua lolo mai. O se matati e whainga tau na toi au sia e se isi vaenga whaupwhai. Ona ua whinau le mea ngata ai. Ona o le alofa mo Samoa. E pa uatu e le tofe o le pule e sea. Tātou tālia tai au. Tai au a ena se ala o tāpasa tuala. Ma se o ngā tutonu i ai. O le mana o ngā lava i a ngā e le fast. A inga whaalangilangi. E whawheloa ia tu le whaatase mai o se uso ia wili. So i fua Manuia e lau fionga vaia. Ia whaaftai lea tua o le nae mau o lunga pēr leo ino le masinga ia te o le uso. Whale tua mo le nofo alo. Whaaftai le lango mai. Whaaftai le Suasua ni mai le sendinga mai peo na eclipse nai te lango mai ai. Ia. E whaaftai tele auso. Alo whatele atu mo oimane ainga. E peisa i o tūlanga nā whata. O le tatou porkalame al sa awhi le Fai'oa i le aso. E ele manatu se o tatou mawhau atili. Po ani vaenga o la tatou whasamoa. Ua sātia mawhaina talu le porkiki. O ani anga nuu. A o ani tū manianga. O ani mea sina. Ia ai tainane foi. O me pele lo tātou soifuanga wha Samoa. Ua sātia, ua atia,
matale peina e le whaaporkiki. Nā tō te mawhau iai. E fo ilai e mai e whata ia le isi vaenga tāua o tūlanga fo ina nāu ia le manatu a wai o le mea Manuia whata ma le whaafonga anga Samoa. E fau le mea e le ngata o totonua o le loto i whale o le tātua tunu o Samoa. A le lalolangi a tōwha ma lo whaatem karasi. Tu oia le neia tunu ua malinoa mata otolo na whaavai mai la vai le amatanga. Se iho o malinei taimi. E le ma whai o na whaafua leva ma tū mau i le whare pae se o le atūlai mai e ta ia le. Ia te nane foi o na tūlanga tofi whainga malo. Maota e lua o le nei atunu. Maota maua lunga ma le maota maua lalo e whaingoa ina ia whapena. Ai manatua whata ma le whita whafonga a le atunu. E tūlanga ese le mea. Wo iai le whainga whilwhiringa le atunu. E le aise manatu o le a whapea o na whai. Tātou fua i le umi o na tūla i mai o le HRPP. Ma ua tasi ale leo sa whaafonga ma whaalongo i ai Samoa i le umi lea. E le whaapea la o na ua usita ia ma longsa ia e Samoa a toa le leo lea. Ai una ua iai ma mea whaatonga whalea. Ia ona le manino ia leo le whaafonga ma le silafia le atunu. Pe o iai ni nai alu feu i le whaiva lea na whaatau se sami ai Samoa i le taimi o mawai. E le titini le nā taimi. Pe na iai ni nai tūlanga ma ale ma le whaingata o le ao iai le whainga malo ma le atunu i le fase fulu tausanga umi lea. Na tūla i mai ele vaenga wha upwhai lea. Ioi. Ia, ai o se mea e te iai. Ina ua ese le tūlanga o tātou maua ele ni taimi. I lo ula manatu fata ma i tātou uma. O le au ngā le o le teknolosi mo i tātou Samoa. Fatasi ai la ma le feeling ngā fo i o whina ngalo nisi to ala i titi na a mata o na sosofaina ia le whainga o upu ma manatu. Se i wha lau ilo atu. Se i momoli atu. Ina ia isi whangongo e ese mai le whangongo na masani o na whaafonga i le tunu i lunga o televise, le tio, ia manuspepa. E ui alai na pa o papa i le whaafonga anga lo tātua tunu o e o lo o a fio pean papa au i Samoa. Ia le whangongo fau lea na tau whaaleo atu e nai toa to i titi au le atunu. E pita i walu lava te ia wa leo tele. Ai wa ina leo tele. Ai na mafua lana pe e fuli le whaafonga le atunu ma tau apo ai le whangongo fau lea. Ina ua ma sofa le whai tutonu o le maota o le atunu. Se ia o mai ala ina whaatino tūlanga ia. Ia ma ua sawa i lola le longo malie o le whaafonga a le to tele o le atunu. I le whangongo faula. Le na pie a mata o na fusu mai aina i nisita mali ina i to tonua o lo tātua atunu. Pe
nele ia alo sa se manatu o le siufoga le taeafou ma lana polokalami o le saafi o le Fai'oa e tāua ni suafa ia o nisi lava fo'i o suafa o le maualuluga o le atunuu na i tamali'i na e afifia o le falea'ana ia fa'atasi ai manisi o lo ia ata mamai sa i le atunuu i una apo atu e fafo i nisi fo'i o lo ia ata mamai ma amata loa ona fa'atū fa'alaputoga na ua ta'ua o le Samoa Solidarity International Group le SSIG ia o le pese lenā ma le fa'agogo fou lena a o fa'asolosolo pea o tatou manatu i le afuaga o le mea fou lea pe ona fa'amanatu mai e fata le suiga maoa'e lea e peia e pa'opapa ma le logo lelei i le fa'afoga'aga le tatou atunuu ae a le taimi lenei tulaga ese 25 i le 25 o se mea fou lea i faiga malo fa'atemu kalasi i le atunuu le gata o le tatou atunuu a le lalolagi ia e le gata la wae peise i na amata ona a o whaangasolo mai pea ia mau ana i tamali'i na ia le fionga ia la tau pe ia ingoa ina ia manino le leile mau o lo tau momoli atu le fionga ia afamasanga fiu mata ese ia ma le fionga ia ai ono sapa ia ma nisi fo i o lo ia to la titi sai le atunu a le taimi ale na e pe e alu fo i lea tu ta se i le alu le masini ala wali ina i le latou fo i fola ai ina ua pipi i mai la male anganga e o mai ai ona po nei tātou te le mai loa po o ngā whea o le lalolangi nei sa ui le anganga le nā. E le anganga le olapi. E pe o inana a mata ai o na pisara tu fo i male SSIG. Ia o inana e pe ina mafua e una lua tala ua maua i le atunu. Ia. Whawhiloa ia tu le whatasimai o le o si pepe whaaleanga mea lea o seu pepe tau wau talo whalava seu pepe ia malol so i fua manuia whaaftail whatasimai whenangalo o pei o lo whape mai whaaftai mo le whaamanatu le name ta upu o tele o na tala ma mate matenga ma lona matautia i le so i fua o le lalolangi le ne mai tau o lo whaelonga fasilipea le tele o tala SS o Pitofilo theories po talafatu conspiracy theories ai o lo taatia ma manino lava e la tau na fuafuaina nei mea e ele taimi ali ai lo na moni ma tangata tonu sa ngā lue inga le nei vaenga ma le winga tonu na fuafuaina ai pa tata inga fa scientisi po se tūlanga tau se leni o se sao vai lea i le mata upu e pei ona iai le whetalainga le tātou mta upu le nei. Io e moni le lei. O whaali ai o le tātou tau nuu mai le nei taimi pei o le mapuna iai le suinga lea. Ai ui alai na o tātou le maua le leipo ngā whea o iai nisi vaenga o le paso e te tau na tumu le le iai mau tātou manino ai la i fesili ia pe o na mai le awhionga le suafa. Ia, ona o tātou i loa ai lea, i ta oto mai a le paso pe a o tātou maua le lei. Ia po ai tu ai ngā pitofilo ia. Po ai tu ngā i ngā manatu ia. Ia, ono whape mai o hana, o le mea ua wa aia ma whaalongoina, ona langona ai lea o le whaanonoa,
ona ua o ia le ai a te tau al tangata. Wa iai nisi ua amata o na whaasala ma whaatula i ese mafioanga na soifua ma te tanu wai pute i na ua pālota i nisi o pāti ai le langolao ngoina le hita al pipi ia malo sila mo le tupe. Ioi. O mau so fina ngalo tu la e pai. I le whaasoa mai fo ia nei tamali i. Ioi. E matango fiale le tūlanga le pe on whaalia e whata ma pei. Ia. Awa o tūlanga manino ia. Tātou te whaai ai foi. Ia pe ai se alama wa whaali mai whaapea ia i tātou. Ia ai atonua o le a tātou manino ia i le lumanai. Po ngā whea tonua au e tātou te au au ina mai ai vaenga o le pasole ina i o tātou maua. Awa o le tele o nisi mea na whaai loa mai e o lapi. Pi e tau te tai i le i vaenga whaale i longa mai o pitofilo pe i le te saunoi. Ia i lātou nā fuafuaina nei mea. O se whesiri tele fo i lana e te tauona o tātou manatu e linitani. O lona wingala. O le vauna o lātou mate i eina mai le tuanai. Mea o le atutupu temi nei. Ia. E tusa e le mwhai lava o na o tātou mate i eina le leile. Ia, o na o tūlanga whapea. La so fina ngalo tūlanga. Tilo o whaptaisi fuina mo le i le whaingo firm ta upu le. Ia, o pe ona o lea tātou te le me fule le tau te tau mate. Tau te tau mate whaatasia. I le mta upu le pe i ona o mai, i le fuila pe ona o mai lalo o hana ni a inga ua avesea me whapena ona. Ioi. Ata si alfa fo mea i. Ia. Sui al malo. Ona u male o ia mea tau te avesea. A wale mea monia. A o ni toi tu mani malo. Ele mwhai. Ole por longa la le sa mo la tatu tilo iai. Tau te fiua tau whamatala le ia o le ala o ta oto nei ia ainga sa tuala nei. Le mea nei. Ai o tari tonu fo. A o na wha le tonu whiriwhiringa i le suilea. Ia tātou te tiro fo ia i awhianga. O lea fo i le. O le upula vai masanino o whaalongo e ai le malosi mai le vaenga wha upwhai fau lea ua. O la tu whaatuina le matati a le tutonu o upwhai o malo Samoa. E a mai e le atua le mamoe o siai tauranga. A manatula le vaenga le wa e a mai. I le sui ua whiriwhilia i o la insa tuala. Ia ona manatula. A se ona whiriwhili le insa tuala le mele. Vaiane le pa i o ainga te tele o le atunu. Ai te nane wha o le sui. Ia mwhailau nao tātou tā ua whapea. Sa whai a tātou le mamoe le. Ai a tonu la lātou whiriwhili. Ia i tonu ala e tau unu uai. Moe mitinga ale sunga i la au le male toa. Ma upo e sau ngoso iai. Wau te ua whaafafonga e lena oa una u whaalongo iai. Ma ua fo i lau whaafafonga tu la epa ma lau te lenga o le atunu. O upo ai e tau tū iai le sunga i la au le male toa. Ta ia lalo le ainga sasa umani. Olo le fua tuu i le atua sa ili lalo malo e a mai le atua le mamoe. Se le matango fio le manatu. Ia. Si le fia fo i lau sunga se fo ine. Ia. O tātou toa tere lau whai tau tuspa ia. Tau te tivitilo a i le mea lai o na whai mafua le atua i lona nu. Ia. Mo le ifo i tupua. Ai a tātou tilo la iai i le mea i le tātou atunu. O le lātou lava manatu. I le te taunu toi suia le malo. O le tupua le mea lea.
Ia. Ua i fo pau leo le malo, ua ta pena le atua. Mo sa moe o me fa vau. Ia. O le ara le ta o le mele, o le ifo i tupu. Ua fai le hei tau pipi ma tupua le toa tele o tatu atunu. Le ara ua e ta ua si mea fausi. Ia, o te taritonu. E te tau ona toe tilo i ai ma le manino le ainga sa tuala. Ia, ma ia fo i o lo o pe o lea e o tilo i le atunu usana fai unga fai. O mea nei tau te tilo i ai. O nu mera fa le atua. Ia. E le se ngana tau fa fefe. Au lea lava o tatu mata tutoa i ai. Ia, e pe o whai numera iana e saunone i ai tula epa. E ono whaapapole ina e fo le manatu o reisi. Ai pe lai maali e lau finangalo. Awane i o tātou atu vale i le ali mai o mea. Maali e rau. Ioe. Ai te tau ono o tātou fia. O le whaamanatu le mea le mo tātou. Whawhelo e atu le whatismail tumata i a Pearl Lily tai Terry tala whalapa Pearl malo soi fo Manuia. E lenga tai lea o le whatismail to fine a papaloloa Mary Collins. Ia, o sa unua whawhelo i mai foi. Ta ua le mea le nā paloa. O le soifua ma le ola. E ina ia puti le lei. Awane i misi a vanua na i fōma. Ai whaaftai mo le tātou maafutanga o leo e maafuta mai le nei taimi ala lo whatele atu mo o lua masua. Ia, o vaenga ia e pe e tā ua ai, o le maua, o le tātou mautau abe, sui le malo. Sui le malo. Ina ia awalani moni ele manatu sai i le isi tūra. E whaavavau la lātou pule. E whaavavau. A ie o lātou manino le lei. E le ai e le whaingata i le atua ona. Ta pena isi. Ioe. Ia le la wai ai le pila ona whaamanatu mai e sunga i atu sa mau. Ia. E le i tātou te ofo o mai nā i le mele nā. O se vaenga fau fato a fitu valu masina talo na foa mai. Ia a o matautia la le record le wala tu fatui. Isi vai. Lau sunga le o masani ana e tanu fo le pito le. O le mea o le whetaringa fu le atua e whai kinese. Ua whaafufonga le atua le oi o lo nātunu. Ona tape. E whapena o i foila. E le whapea tau te whati e tia se avenga i atuala. Malana whiwhiringa. Ia manino e tuala. O ia le uta otoa ni mea. E le se mea tau whaafewhela. Ia i loa e le susunga ia le fionga ia atuala. O le oi o le atunu. O fetu unga fo i meana. E le ma se senga o le oi ma le fetu u e saua i meana. Ioe. Manuia. Ai o le ua mafuta mai si vao sengi i apo. Ma lolo soi fua Manuia si vao. Ia, whaaftai tele lama ele whaafeilo i mai. O vaenga la ia e pe ona tau moli atu ni mawhauwhaunga o le saafi le Fai'oa. O ani vaenga o la tātou whasamoa. I ona i tū uma. E maua mai e le finangalo lea, ma le finangalo lea, ma le ua whaina masatia talu le whaaporkiki. Ioi. Tātou ta pena i ai whapena. Ai le i maua se tali a le fionga ia tuala. I la soa tai au le umana i fola mai. Le whape mai ei tai au a lo i ailana ai o le awhato awhi iloa e ilo nei tūma lo i le asatofi. O asola nā matai mi wha Samoa. A Samoa. Le toi a maile le whinangalo o pei. O lo o tele tausanga o whina pea. Pei fo i ona sa a vea ma manu lauti i lau wha lau i loa i lua i lau wha lau i loa i le lua sun maleo no general election. O le toi fo i le atunu i le wha matai. E pei ona fo ai e tātou tua a mai le amatanga. Paulava leo le tali o i toi file mua i le atunu. Ma nei whainga po loka wha porikiki mai fafo. Ma neia.
Ia. Tātou la tātou pese lea, e tātou te mawhauwhau atili ai pia. Ia. Ai, o le toi 8 minuto na tāne o le tūlai ono.
Mo le o te pea whawhiwhianga whai peso I whiwhiloi a wala utou whawhanganga sa moa. Tūlai mai tātou taimi toi 2 minute o na tā leo le tūlai malu. Whawhiloi ea tūl whatasimai o se lepa tawalai. Ia. E whapewhoi ia whailelei an athia neria. Olo whape mai fia lele I te alofa sui fuina se taimi pe mose pese o la so whanau o sineto e ina today April 19th. O te iloa o le tofa atuala e li lifa ini ta I alolofa I le atunu. E au noa mani porikiki e le lea po ni me pio I believe he will go with us. Ia, malo le whatuatua. A olo whape mai tula e pa wha mole lava se to e wha solomulia ia kako whai kau solomulia olo whape mai se uso ia maia e poro kiki le tali atuala ia o whea se mea e mua au maila na tali le fast po le HRPP ai muli longo lo nei tumalo a wā e te tau na whesili mua e le pule na o lātou filifilia o ia exactly e mawhai foi ona o tātou manino whapena le anga o I tātou le e leo mautonu o le tātou te tilo po le ale mea lai le isi tu o le curtain e mawhai la ona o tātou mamate whapena e le whaingofie le filfilinga wai whai mai le fina ngalo reisi le na umaua tutu la e pailunga e pe e fua ile saunoanga lunga la tite atu fa mole lava olo fa pe mai se lepa atonu o yai le mamoe wa mai le atu e o se el taulanga ai asese le fa utanga le mamoe filfilia ia ona talitonu ro lea o lo tangata wai fo itupua fo I le mamoe lea e sa o tu itele le atunu o le HRBP ai e fetu wai fo I le atunu ma tuala pe a fai ai se sela na to fa mamao Manuia le filfilinga tuala io e after tele aki ma meals mamai e fatasi mai tanofa pi lua au tanga vai le malu o lo fa Fai'oa I mai songa ya Tyson Samoa ia fa after tele lava pi lua ma Tyson I le Fai'oa I mai le ngata le o le fa talo fa tu si to fine tala o lo fa tasi mai talo fa dia ma lo lava so fo Manuia o hana lava ma tu dia atono fa tu saina le umi ona fa ta milo le no o le tua I le mau matua o le umi fo le na umi ai ele HRPP o le atunu I le polonga ma le mau ai talafu atono le atali fa ali mai le tua I tali fa mo le loto atai au ia Fai'oa le upu o le pese tātou fa tua loa ia tuala ma le tua ia malo le fasoa ta lofa fou malo le soifua Manuia fa aftaili fa tasi mai fa pe fo ona fa Fai'oa e tia poni fa nene ioi tai lua stu mo koma malo lama le fa tasi mai mai ia masalo o Seattle na tau ma wai tai lua e malu alo na ea malo na tau tai mi uma vevela ma kori stai ia o le ai fa pe mai fou Vico Western Union e lua tala fast food fa le tala America pe a fa liwina le tupe Samoa ia via mane ia o faisi pa ula titi ai fa tele a fou ile foi fa linga wa manino atu iai a fia la fo se tupe Samoa le temile nei ia o le fili wa inga na o le tala o iai tasil tala America lua tala fast food fa sene Samoa e mawai faftai
ni u tau whao talo whalawa, malo se fo manuia ka piru. Ia, pei ese ia, manuia o tau whio soi mai tonu wane, le whaafonga anga le tātou atunu. Pei ese ia tangata ia tau whio soi mai tonu le tātou porkalame. Ia, ai, o tūranga ia pe ona a mai e whina ngalo le atunu. Me se la fo i wo ma mai le au nanga le siufonga le tai au fo. Ia. Lena mai se lepa. E fua le saunuanga a le sunga i la au le male atua. Na o wha mana tua. Mai le atua le maa moe o se le tauranga. Io e o le tātou taule nā o le tātou tēnā nofo ma tātou whaatusa i le mele o iai lua lima i le tasi. Ia pe a tātou mā whau ma o tātou tau ma whai e whaalau tele le whina ngalo o le sui taitai o le whaatutua i le atua sā mua o tasi. O nā o tātou manatu role le mele o tupu le taimile nei. O whitau ia la o nā o tātou avese manatu whapena i le tūla i mai o le sui tai tō tasila. I on tātou whapele o le māmoela le o se kauranga. Ai a fua fo i le manatu o hana na ia a mai ai le numela fast food. E pei o na pisa atua i pea le whaatono ni au nanga i numera nae tutupu mai le tamil nei whainga pālota le tātou tanu. E atangia mai ai unu mera whaitawina le mta upsilsili i le whina ngalo o lo tātua tua. E whitau i le leia. E le ai ma se pio i ai. No pi ongas na sa onga. Ai whai mai la se lepa. A pio ai foi la ina mare ma moere ka ki wha ia a wuita fio lai. Manatu i le oi, manatu i le polonga, e pei o na iai le mau le na wha manatu mai o hana ua tulia, wha te aina, o lo tupu pele mele na iu tat, le ali mai se tasi foi o fio anga o le ainga tawa ana. O la to ave se isi foi o mafine o le a fio anga, e ui na le o nofo i tutono o le fio anga, e pe o na mau e tustusinga. Aina vea ma scrutiny o zo leisi sui fai pule na tamo e mai i le whainga pālota le tumalo whala taim samtau. Alu whakea. Tūlanga la io. Tātou te manatu ai. Ia e le whaingo fie e le awhionga tuala la na filfilinga o lo whai. O whalongolongo nei il whatanuanga atuala na o maua nei le auli. Ia. O lau whaalongo le tau no le leo, o le lafonga o upu, mai pei se i o isi nā laina manawa i laina tau ao na o tātou tulim ta ia i le taimele nei. E atangia mai ei. O la e to malia, ma whai malie, le whai unga e ui no ia sila fia ina, e le whaingo fia ia te ia lana whai unga. Ai a tātou li liu fo ila le isi tua le tupe, e pei ona whai mai si o uso i a wili. E porkiki. Ia, e te tau ona o tātou tu, ia i se whaasako. Leanga, e te tau ona o tātou a mata mai le uru. Tatia ia ulu o lisi pito, e pei o tai o pati. Ai o le ulu tau ria e te tau ona, ave ia le wha mua o le whainga o le wha iunga. O i le tu malo. A le whai mai, Wednesday, o le tali e a mai ina o umana Fai'oa e maua isi tai ulu sa tau na, o na fua ia ilan wha iunga ina ua manino mai le tali mai le ulu. Tau na wha numeritas. Ia. O na
o whaasa o inai lea o le saunanga whai e se uso ia wili. Ai, tātou toi whoia i tua i le māmoe. Ma le saia le atunu. Le whai mai le whianga le whaatonu. O le whetu ufo i le mea. E a we i le oi pe on whai mai le tusa kene se ua whaafafonga ina e le atua le sai ma le oi o lona nuu. E iei la le whi aule nai tono le a we ma le oi ma le tangi mea uma whapena. A li liu la ia le koin. O vaenga na o lo o whai ma si o le tutolo atu o le a le oi le. O le ale si le. O le fitu. Mana tuala. A tātou wa aia i manu uongo e iai si whapea. E le whaingofie lao na o tātou manatu e tūlanga ia. E le whaingofie. Ai pawala le tali tātou te amaia. Ma manatu iai le māmoe lea o tātou filfilia e whai ma māmoe o le taimele nei. Sui le malo. Sui ina le malo. Ata mai le mavo. Ele stanga mai tangata ia. Masani le iai. Masalo pe o manatua e si o uso ia wili. Ia Iosefo. Le pa o atu tātua o ngā siwa lisi tu o le malai. E pa o mai fo i la umasi on tua fine o Maria lisi tu wili. Io e kamakako. I le site o whaafiafianga e pe una o tātou. Au na matautua ina e lo tātou atunu i taimi o mamai. E les kama i kangaka ia pone whaasio i la le mawhauwhau i tūlanga tawa o aonga. E les kama i kangaka. Wa lava lo na sila fia o whetuna inga o i tū e wha o ke lope. Ai te nane fo i le tātou pu mo i lo tātou lava atunu uma mea o lo tutupu ai. Whai mai le upua ale au tā a seu o le atunu. Tātou tālia ia lupe o mau. Pai mai le whaingo ina istu la whali. O le maunu. Tā lia lupe o maunu. E te tau whai ona langa o tātou porkalame o le porkalame sa afir Fai'oa. Se abatu la sa usu e ngai upu ia. O le maunu. O se whasi mea ai volele ua tunu pa u maane le whaafonga ngai wha manongi e tau te tai mai ei se manu o tau fia maua iai se Suasua mai le manu. La le Suasua o lona ano. A wai ala na o tātou o e whaapena o na whai o tātou whaiwa. Ina ia mai e whai tau mafa ma tali ele sua ma tātou ai ai. E mwhai fwoi lao na tātou a vea iei laupu. E ka ue o le Suasua le moa. A wā o le moa le o lai so e fwoina pe a ai. Whapena fwoi o e pe a tau mafa. A tō mai la i le upu maunu. E tusa o se mea fwoi lele o tapena e whai e whato sina mai ei se manu po se ia. Ina ia mau aiso tātou le lei. Tātou wa ai ianga le seunga lupe. E le tau maunu ina lupe. Pawale tūlanga le tātou te ole la au le fua ma aina e le lupe. E tau na o le mafua. Kako oro le se wele lupe. Fai mai le si upu. Mau. Ma a fa ma fa u. Ole mau. E mawhai lao na o ave la ulango le mau. Leanga o le naua. Ua tele ma noa i le meo le lupe. Whapena fo ila ia tātou pe a mau se a Fai'oanga. Ua pala le mea ai. E nā lai whapena le ta uina ma wha le uina o upu o to ina o le atunu. Tātou tālia ia lupe o mau. Olona uinga o tele le fuifui lupe. Ia lupe o le lupe o pupula
Ma le lupe o le taulau mea, lupe o pupula o le lupe lele e aina i lea wauli. Lupe o le taulau mea, lupe lele ma le kemi nge whaafiafi. Ma lupe o mau, ua kele le fui lupe. Ia, e pe o wa mata watu o te tala le tō whā le tātou whaafale tui la epa. Se i whaasolo anea, whaamole whina ngara mali. Ia. E whaafeiloa im whatalo whaatia se mau wasa. E le o ia tuala le tali o le whainga malo. A wā tusa lava pe alu tuala i le HRBP. E mawhai lava o na malo le fast i le court. E te maua isi sui o le fast i le court. Tele morianga e whaato sina le HRBP. Mai to e pā u manawa i le court. Mwhai foi o na se lau pasene lea tali. Ai mō le taimine se mau. I oi. A wā a māsinga o kako whaakalia le tali e tuala e le maua. So, how can e work ai ma happen le mea lea? Ai whaaftai tele ai moni le finangalo. Ai au foi ono o tātou wa ai le isi tu o le tātou pele ngā mapu. Po wa a koako o le kongo le kako le. O le ko le ila le ngalo. E te tau ana wa vea mesi tali e tuala. Mai o i o lano foanga o le saufa inga o le palemene. Ia ona fto solo muri mai lole o vaenga ia. O court cases ia pe ona iai felu ia inga a vaenga umai lua. E whaftai tele lava se mau mo lo finangalo. Whaftai fo i mo le whatasi mai. Whawhai loa ia tu le whatasi mai. O le tamaitai ia li mare manu le lani pai nga li mare manu malo so fo Manuia chief ma tango fil proclame le ia so fa Manuia tu le tu e la sunga me se so tato tu no pele sa mo e fatasi le nga o le li ia ila to o le fa il fa mo sa na le tu e me fa i me mo lava excuse me faftai ali mare manu tu sai fo il to fa tala mai ia alo fatele atu ia mo ele mo la ufianga tena ne foi o se wari mal no falo e fa velo ia tu ia new tau fau talo falaba Winston tau langi tatu tali tai au po le ma moi le na au mai le tu e o se tau langa pe o le tatu tali fai ungo fa msinonga wani ma moi e asi tau langa ai e o si tau langa ai le tua ma lo Winston whaftai tele lava i oe. O kako, o kai awa kako ke loa ile, ma moe uri man moe pai pai. Whaatonu, please, teine, so onu. Ia, o leo ta pena e tātou IT, whaftai. O, whakasimaisia uso ia lea pai ka. Sa o lele sa unanga le fionga. E fia kam mafa foi le po ia faila na fa ai unga ai o fia le fina lo nei tu malo na pale mai ai io faftai brother ile ia Manuia tele ai fo fuanga fo le fiafi fianga ia pei o le polenga ile nei vai tau ma le mate matenga o lo fenga ai o le mawalunga le o le fianga fa le mafau ma polenga ia ele ngata i vaenga wha upwhai a le lo sa mo le langi atoa ele leipe au mane ele i tele se mamalu le atunu ua whaina ia fianga wha le mawhau a wai tele le au matutua o lo a fia e isi ngā se le pipisi pe o le mai fatu to mawalunga suka ma le stroke po lenga tele le ia te au o se fo mai ma le whaauta whaapito le mawhau maanga fisotai. Nui tele le tātou whaasoa malo i oe e te tau au na la vea fo i le maenga i mawhauwhaunga o le o lo tātou tā lia ai lupe o mau ia mo
le whaai te tenga ma le lavea ina o i lātou i tūlanga whaapea pe on whaasoa mai i le fionga li suafa whaaftai. Whaafeilua i atu ia fei ia tupai. Ua ka le mautonu po le ale mea u wha umi ai le whinangalo tuala. O tonu lava o le whinangalo leo le atua mo Samoa, o na sila fo'i. Ko ku a pau. Masalo po le wha to a pau. A wha pupu o le to a pau. Langa o le upu e sau mai le wha to a. A le ua ku a pau. Ku a pau lea o se tausanga ua o mai lama se vaenga wha upwhai tutusa ma le vaenga e pui a ia te tau. O te tali tonu lama sila fia e le li le polonga o le au i eisi o tātou tunuu lea ua ia au mai ai se isi whai ngā malo fau nā te la vea i isi o tātou tunuu. Ai pei o tuala lea ua au mai e le li e fili le lei po whela a ngā i ai o ia whai lea na te ua le ola sa aloto ma po le polonga o se a tātou tunuu exactly. A se le fili ngā tuara talo whai a Samoa. Ai a sao ua ola fia Samoa. Tali tonu foi. O wha Manuia ngā lea tua. Ua ia wha Manuia ai i lau fionga tuala. Mā lore on sai. Mā lore tau tua i lau fionga. Ia. Wha aftai tele a whevi i ai. A whevi i ai tupai. I oi, tā ua le vaenga lea. A wā o le mea monia. Se fai la sina utala. Se ta tala mai e fai o tau finangalo. A fai nei o le a... O le fai unga tuala le HRPP. O le aso tau si la fia. E umi o nā loa ia e tula e patuala. Ia. O le isi ngā fesili ka leanga o le o tātou malama lama lelei. I winga o le tamalua. A wā o le aiar ka malua le sa pare mia le kai minga i atuala. Oh man. O le fui aulo le mea. Wha amata e fui aulo i pea la atuala. Pe io i. For how long? Ia. Whiri whonga mafua i aile tō wha ma whautatanga. Pule yala tuputala lau fionga e le wha manua e le tangata a fionga pa ia e le wha maunua e le tangata a fionga pa ia le tua fionga pa ia le silsil ese. When God point his finger to someone, that's what God wants. Le aise isi nasuia, $1,000 paid to people on Thursday night. God judgment is real. Manuia proclaim God bless. Ioi. Fai ona o tātou whapena, manatu ia ili natu langa pule yala. Whaftai fo ili whatasi mai. Leangai a mafua ona e alu i se mea, ona ua e tali tonu ina le alofa o le atua e ala ia na fionga pa ia na e sa ili iai. Then, ai koe suila o wala inga ua e pale ina ufa Manuia le atua ia te oi. So, mea konguan ngā lewe tala noa mai ia pule ia. E peilao na o tala noa atu le teimo mai. Le whai ngofie fo i whai unga siali o tuala. E le whai ngofie. Ai au foi lai ai tātou. Ia, ona, au ni o tātou no whai. O whai mawhau ngā le teimile nei po ni tūlanga o le ao. Ia le tātou sapalinga i le vai aso le la lumanai nei. Ai tanane o le wiki, wae o atu le weekend o le vai aso le nei. Ua mangingo kako. Po le a manongi o na tau sami le fuamoa. Pe ua namu e sea le fuamoa i le tātou ai malau tau sami. I se tūlanga o le ai.
Failoa e tu le ngang whaalolo fa tismai o whaletua e anu au sala u ile le ngafa talofa lava malo soifua manuia sala ia whaaftai ua a manuia fo i whaiva o le nei asonga fua e whaaftai le whaatasi mai whaafiloa e tu i a tole fo sa mamau ia le ngate leo si o to fine a Helen alo ngā ono. Oh, what a surprise. Haven't heard from you for a while. Ai whaftai o le nai manuia dia. Yeah. Masalo penga koe in jail fo i lau Facebook. Helen. Ai whaftai o le nai manuia. Io e. Ia le lai tali mai o hana i lau fesili le na whai. Pe mata e toe ila aulo. Ila wha aulo le mai e tu ila e pa ia tuala. Pe ali liu iai. Ia le fai mai ia ohana. Only last 4 days. Kala io e. Langa ua tatu experiencinga ma wha maunia winga na tamalo le sa parimia. Ole whaateta inga. Tele company ta te iloa e watu i fafo. E fie whaatua la tu company Samoa. E ngā ioi ale poro kiki ele lea ar ka maloa. I una lea o ngā, ai ua kopi umane mawhau whau ta maloa sa pare mia, ideas a company e watu i whafoi whai. Ioi. O na tuu lole i ang kama lai i Samoa, lai ona au tafa, e oi wha kingoangi. E le tasi le luas company u whapena. Fina ngalo se uso ya mai, a sao le oi brother. Ai o lo u iloa o Iosefo e le o se mamoe. O le mamoe le fina ngalo i le atua mo Samoa. O lana a mio tonu. O le a mio tonu fo i lea le atua na manao i eilu na nuu. O tuala lea ua tu i tonu ia fo i e mauai le a mio tonu o le atua. A le langona e tuala le musumusunga le anganga o le atua. O lona winga e le maua fo i e tuala ma le maua le tali e pei o na sa unua la auli a le mali toa o le maa moe o Yesu Keriso a o Yesu Keriso o ia lava o le amio tonu a le atua na ia la vea i lona nuu ma le lalolangi ai meise a toa ai meise o tātou ia sa o le leia uso leanga o ata mai umana ua fōwai il ka māloa le sa parimia. Ta ua i o le mea lewa tala noa mai vaya. E ui ai no manatu fo nisi o tuala o le mamui. Ia ai tatou liuliu ai a ongole. Ma le fina ngalo Yesu o le tua. Ia. O lo nalo a Yesu Keriso o le mamoe lea ia na tongi o le ina i tātou umana ma whaaftai uso mo le whaamanatu o le vaenga lea o lo whape mai o hana umalo le masina sa manongi le lei tuala ia papa ai kuwa e lua ai papa i longa he o le winga na o le mea tātou manatu la i le fe vai inga lele o ta ua mai o fe vai e ele vai inga le tale pea le ia tau tangata ia o ele mai lo le na mea o lo fa pe mai ia saunuanga fia le aua tātou te popole ua sila fia e tuala ua fia sa loto le atunu. He's our only hope and life saver. Ia, malo. Ta lofa se mau vasa. Malo lava soi fo manuia. Aftai le fatasi mai. O lo fa pe mai lana fesili. Po le ale umi e fatali ai. E tutusa i lumo o le atua tau sanga efe. Ma le aso e tasi. O le upu moni. O lo manatu a fai o le atua na mafuai le tula i mai o le fast. Ina ia suia le whainga malo. Ele ma whaila e tuala malana Fai'oa na suia le whina ngalo le tua. A wā pe malo le HRPP nei
God can change it tomorrow. Ta siare mana onga le HRPP ia man mo ia man malo le HRPP, but fast party is not like that. All we want is to save Samoa from the coming curse. Malo se mau. Fa'afte tele Manuia tele Fai'oa. Olo fa'apea mai tole afoa sa mau. Aua ke popole o lae whaaewa e tuala le tasi lea o le kama kākou kama o le fast. Ia, malo. Whatalo whatu ia vitu lua sua ta whao I malo. O le tali lava lea a le tua mo I tātou tuala o le nā ua tali le tua ia te oe o le fast lava lo malua papa. God is good all the time. Alo whamai ua tāli ngā le atunu. Pape whaon whawhelo e atu ia maka pelu. Le ai ma seisi o le fast ma le HRPP ma sa moa na te talo mo tuala. Wanga na ai pas tuala and his family na te talo mo ia. Ono sa ipe aru pas tuala I le HRPP. Ia, malo, mak. Aua foi nei ngalo. Le anga sa whaapea o na whai te talo le au whai ngaluenga le atua. Mai mātou I nei. Tu atu I le atua le te talo. Alo whangia le whai ngā pālota le atunu. Sui tai tasi uma. O loo iai le manatu e abea matata. Alo whangia o lātou wha moe moe. O te le langolanguina lalo manatu mak e le aisising kakaluma. Langa sa whapena na whai o mātou te talo. E le ngata o le nā. La vea isa moa mai ni puapua ngā e ali mai I le nei pālota. Not only we pray for all the individuals competitive I le whainga pālota. Ia. E wino mātou le masani, e wino le ainga. E sa te talo moa la tau tau mwhai. Ai sea, ina ia mio tonu na whai. Ia, ai, pe ia una, ia ili tali tonu nga whai lea, ia, tonu ali tangata, ai whaftai mo le Fai'oa. Ai, a tonu le nai te malama maka pelu. I mea leanga le HRPP. Ai no fo I lai define ia letters nai, e a fo I e fatu ai le ngole nā. Ona e tau mawhaile e tali lau fesili. O te tu mau ai le nā. E pei ona ta pena mai ai e tua a umamai. Sa mata tau le atua na o lantu amataina le pāti lea. Ai ale ia le vai tau le nei. O koe poi puia ele pāti lea ia te tau o tangata. Nea sau mātau māki pili e toru ia pasia. Fatu whapena o tātou rangona, e whaftai mo le whatisi mai, ma le Fai'oa mātango fie. Whawhelo e atu ia inosia whatu miti tipisoli, tālo whalava, mā loso I Manuia inosia, SPP Setu, e le ngata I lea o Menela Reed, o lo whapea mai mia le manatu o ese. E whaapupu atu so manatu, e whai fo I pei o le sa whaapito le na alua I tua ia, le whainga o tuala. Ia, malo, e whaapea mai Veneta, e whainga o fia le tali, e le tau whaailo, e le tau whaailo atulanga wo, ia le whainga malo umamai le tele o mea pio pio. O tele na tau sanga o so onga ka aloa I kupea le atunu. Ua lava fo I ngā, ua fia wa aisa mo I se isi whainga malo fau, mani tangata fau, ma se suinga fau, malo. Ia, malo Paul Asiu. Filongia sa o freedom pita. Talo whaatu, ia, malo whaftai. E whape fo ion whawhelo ia tu ia tau whanuu. O lo whapea mai tau whanu. Sa e kakalo la e kakalo ale ke longa. Pe a whai e ke kalia pea
pe a koe kula i le HRPP. O ai e whaatatau i ele fesili i tau. Ia. Manuia Samoa po ai tula i mai o le nā tātou te o i e langolango malo lava. Ia. E le lei ala tātou o mauti noa e langolango se tu e ai le polonga o le tātou tino le nei vai tau. Ai amu ia o e tau pe a whai e te le iloa le ano noa i o a fianga i o i ele tātou tino le taime le nei. Whatase ma le taime o lumana iai. Ia, e whaftai te lea. Ono sai a whaese. Tā lofa USA, lea ua sau no mai tuala o tai au e mau mai ele tali. Manuia le fiafi o le tātou ainga o le first from Auckland, New Zealand. Ia, malo lava whaftai ono sai. O te iloa ua tali le atunu i le oi ma le polonga ua iai ai tātou whatutua ia i le atua moa tai au. Malo se lau whaftai. O le eisi whaasoa mai a le fionga ia pei, a tātou toe manatu i le tua whawhine tau whiangai o tuala, o Salamasina. Sa whai ma o si taulanga mo Samoa, ina ua whaai i ei pāpā o Samoa atoa. O te tau fo i la ia tuala o na whai e pei, o na whai e lon tua whine tau whiangai, o te manatu lava, o sa auni le ainga sa tuala, e toi whawhile mo Samoa, aua tau te popole, aua tātou te popole, o lea ua i whai to toa le malo, whaaftai fo i le ainga sa tuala, ma le whae ea i a Samoa. Mātango fia le vaenga lea, e moni le leia, mea na tutupu i le amataina mai o Samoa, e le te tau ana o tātou whaangalo. Mea na tutupu ana nafi e ta i ala ina ma la fuai, mea o le aso ma le lumana, ta ua le vaenga lea, e pe on wha manatu mai le fianga suafa. Winston Taulangi, e moni le saunanga, o le kamaloa, e le leile whaapili, ai folo parako o e mure muti. Ia, fitau i alama le tātou pese le la tātou. Ia, se i kaukola i kike folo sela. Ia, o le request mo le whaamanuianga o le aso i fua, ia, e pe ona tālo sanga mai ele sunga ia whiele lei, usi mai wafo.
Wambali le tangata ese lola lele. Le joyful long ale Samoa ile maile. Awai e fi ai nu I mea tina. Malafua ilo naola I pua punga. Le tau tonga sa ufaya I le alofa. Fofola o ufala Samoa I o maota. Te o te le na o te ola polo. O le sunga ia King Faipopo. Ia maran whawhiwhianga nai pe ona more mana o mai ai. Ia sunga ia whailelei. Ia tainane whai o ni whamanuianga mo aso soifua o lo o whapena o ni whamanatuina I le so. Toi luas furma minute o na tale o le tūlai fitu. Whatalo whatu ia Olo o a maile mana o vaia pe maua mai se pese maile e whaka asa Elsley, Auckland, wha mole mole ole lei o na whapena na whai whawhiloa im whatalo whatu ia puava alfosio so I whanuia lau sunga po lau whatalenga so whaina whatalo whatu o sunga whatontule epa whapel tātou au mafuta ole lei whaafitai puava ia malo fo ile lange mama mal so fo Manuia I lau fionga le tamaitai fa afte tele fa felo I mai ma mafuta mai olo fa pea mai le finangalo o Helen o fa alongo I saunuanga tuala pi falling mai e tala noa I HRPP ma fast I taimi o iluma for what is he trying to negotiate with some kind deal with offer sei ono sai mai lava le tātou au mafuta o le alofa I tangata o le atunu o le au na whamaone mai le tua God bless fast forever ia whawhiloa atua le whatismai o le whatalenga ia tapunu anga vale tā alofa lava chief ma alofa I fua Manuia whawhatail whiloa I mai ia te nane fwoi o le mafuta mai Manuia fuafuanga au unanga o le awhenga I eile ni aso. Helen Taubao, the problem we're facing now, some people think that their human rights is being violated by 3 bills. People are confusing human rights and property rights. Yeah. Manuia Helen le tūlanga lea e pia no tala noa mo le vanga lea a tatou manatu I pre-polls na fai e pia tangia mai lo manatu
i le fuanga o le whata o tonga o le lango. Ale au mātutua na mafuai o na tapena o le pre-pollings. I tele ale lango o le au mātutua le HRPP. Ia. O le whauinga ina i loa manatu vai o le namea. E le o malama le au mātutua. E tasi ale aunga o lo manatu e mafuai o na le malama le au mātutua. Always and everything e whaasalalau matala noa i TV, i tusinga i newspaper, whapena fo i lunga o Facebook ma, e alu le ngangana i leo se ngangana sa moa e malama i lau mātutua. Ioi. Le lai pi koe kapa, marika malo lenga pare mia e whaasa moa umare whaingomea, tuai. Ai sea. Lenga o le awa mātutua na ia tangata, le soifua na ia tangata o le atunu. E leo malama. A whaifo i la tātou te waaia nei le finangalo le pe o na sau no mai helen. E leo malama ia tangata i le wha liwina ma le wha amatalaina o pili e tolu. Lea ngai kele inga mai nganga ese. A whir tātou ngangana. E o whaila ilunga i. O le ae mai manatu e wha e mai le ngangana ese. Au whape i rika ko nganganga. Ai se hau le a mai el tātou ngangana. A whaila e tātou te o le tūlanga le nā matangata o lo tātou tunu i le wa ai atu iai. E leo malama i le wha awinga ina, ma le wha amatala ina o pili e tō. Ma le ese senga o le aia te tau al tangata, i lana lama ia te tau, ma le ia a me tō tino manisi me o le mafuanga le nā. Le anga ese apotua o ngana uru fale, e le lau tele o le atunu. E lana e le whapefo i lau o wha iai, e te tau au na tala noa i le ngangana ese, i na ua filongia le mea. Mo iei manisi tangata mai nisi lanu e le malama le tātou ngangana, tātou ave e le wha alo. A wana kako karangoa kako ngangalanga o le filongia. Ia e whaangalola se ngangana e mawhai e ona malama tātou, malama lātou. O ia le mea la le o le kumua ko Samoa, ai sauna nganganga e ngangana ese. E whaafela na malama nisi Samoa e le o. Maua le malosi e malama e le ngangana ese leo la atala noa i mea. Ia te whaamo i nai la le whinangalo Helen tau mau. A whai leo malama o tātou tangata. I le whaawinga ina o pili e tolu. E mafua mai le nā. Ia masese tangata e o e whesili iai. I awala ia wha le tūla whono. E wha malama mai ai. Mea o lo a fia i le tūla whono. O le sau tono pili e tolu. O lo wha pe mai a le whinangalo Helen. Ia. Wa uma o na Fai'oa ia tuala i tai ole. O pati uma ia ilua. O le ato i Fai'oa i foila iai po se taimi o le aso. O na saulo le lana interview le na whaafafonga iai le atunu. Tai au le amaiela na tali. Ia au tele o malama la e pise i o lae tau mawhai le ali ia ona sufi ina manatu o tai o le atunu po o a ia tu ai ngā luenga o le a whatino pe atu lai mai ia se vaenga e tai ia sa moi le isi lima tausanga. I think o le merenga o nai e te whaapea mai po le ale tu ai ngā negotiation nai mana i tuala. O le whaatali noanga le nā. E pi se i o lai, o lau mātau whaale atoa. Ai pi fua lau mātau whaale atoa i tūlanga i ana sau no momo e tuala. O lana filfilinga
e whaavai ma tautino mai ai lona manatu le mea lu iai i se pāti na te iloa ina e mawai mea nei e toru o le anga waa o le wha maoni ma le alofa o lona wingala e mawhai ona wha winga ina le whailoa inga tuala ma le sa whaapito i le fast party e mawhai fo ona wha winga ina le whailoa inga tuala ma le te māloa le sa pare mia i le vaenga le e te le pea ia tau tangata o lona winga o le suea ina le se iloa o tuala po ngā whiatonu le vaenga na te filifilina o lo whape mai whata o le hero pipi o atu nei se tūlanga malepelepe o le numela lusu lima o le toe paulava lea o le malosi na awala mai ai fuafuanga o tulafono tapalota i le tolus fu tausanga taluai fatasi ai ma le tū mono ma le faa le a inga ua fili ai le uwhainga luenga le malo e ono tele se a fianga i petition o le palota ono le tū mono and why they are desperate to get to Wala and why cost good or evil. First is an advantage serve pe atatu talanoa i le whaanga tama o le te nisi. Ia. Kau le lei fo i lau wha moa a jam. Ia ai malo whaftai mo le whinangalo pe on whaalia. Whaafeilua e tu le ngang whaaloalo i le whatasi mai a Sam si maile. Ia. Alo whatele atu fo i ate oi. Si whaamore a si maile. Ia. O leo te tau poe atua oi ona o suafa mai ngoa. Ia ai ona iau tua ai whaale o manino le lei ai. Ia po o ia ai moa la o Facebook ia ta tala no ai le te ua tala no mai lunga i ia ai whaftai le whatasi mai sa Helen tau wao lo te whape mai pei la pei o la ia se i whautala ia pei o la e mafua mai o le ngangana o mai lua pei o la e mafua mai ona o ngangana o mai lua pei o vai lua ai kākou ia i langona o le tangata e mafua e ona vai lua ai a pele ai le tangata lona ia whaasino manga o ia o le Samoa ia ona le fia tautala le sisi ngana ese pe a whai e whaatasi na o Samoa wai ele na tura na tātou Samoa e whape e whaalia kua wale leila ungangu o a ute ilo nan ia ai o tele o malamalama tele po le ale na le a fianga o ngangana o mai lua e mafua ai ona vai lua tātou ia ai se vanga nau e tau mawhai halen e whaalau tele mai lo whinangalo na ia e pe ona u tau mwhai tau whaatontonu atu le tau tonga o le kalama i le ngangana o lo e whaangai na mai whaawhiloa e atu whaatas mai o tuna tau whau alo lava se fo Manuia whape fo i le mafta mai o so o fo fui maono ia o lo mafuta mai le ai masimo Utah alo falava alo se fo Manuia ia le percental sanga ina e o hana matautia smelar fafo Ta e pea suma pea e mana o se mango tele au ngata e poli le iwa mando i la uta sabi ti
ngofie e litungane e tausi e so ngase be fa o e ilo upatua Manuia Fai'oa o le matua Tawile awala ngalue a ole itata Fai'oa ta Tawia marsau atina tau e fafanga o aupua Ainga basi o matanga au lama e mafana i le mafutanga Mabingo fai so ole fale ko bitita ape Uatagi alisi Telea ina leleia le so olu E pai go fie ai ona fai tino oku Ayala na bele mole sua mapao Esilia le tua oi Ileta fao Esilia le tua oi Ileta fao Tele tu fesili ila usonga ile pave ole toliniu Tele popole I e ngalalai te inu fo I e fiu Sali se popo pe fisi se si manava ile e a felesi Tau ulima fata si ma o e la pene Ya e tansi lele tamele Tele o talala tupulanga e loto vale mai ia ita Le teine so nuua o maua ina wa le te fia fo I New Zealand Fia o ia ipa a alimango e asia I le tele o aso La vea I pepe ele fali futalo wa upa A isoda pasalo salo Te vea ina le leia le so olu E fai go fie ai ona fai tino o Na bele mole sua mapao Esilia le tua oi Ileta fao Esilia le tua oi Ileta fao Ua te tolu ne minuto na tale o le tūlai fitu. Ia mātango fie whela whalafo ingo whina ngalu. Talo whai. Ua lea I ase vaenga o toi tu I titi ai. Lo tātou mawhauwhau lo loto. I tūlanga o le a o. Ia ili tātou whainga malo lumanai. Mātau watu I o tō whina ngalo. E leo whaingo fie e whina ngalo le temi nei. Lea la wa moni ai le tofa le fionga ia pei tau ilili.
o le afianga le o le a fia i o tātou tangata, pe a whai o le a se tūlanga o le a iai, le whatalitali nei. Le angai o le mātau atu. O a il tupulanga fo i lea sa le manatu mamafa i mea nei taimi o mamai. A le aua langona lo lātou sai mai e ala i whinangalo whaali. Ia, e te nane fo i o le au mātutua. O lo o iai ngase le pipisi ana tā ua e le whianga le sofa. Fatu, suka, toto maualunga. Ia, manisi ngase whapena. Talo whai. E mone matango fiela tau whasoa inga le taimile nei. Ale o tupula ngā lofa i oe. E pise isa tau mai ina o whai ngā palota. A le umane le ngā palota, o le fo ila o toi whaapopo mai le avenga mawhai o tau whinangalo ma o tātou lono. Pe o na o toi titi e whai langona ia, toi tutupu mai manatu ia. Talo whai le atunu, malalatu whaatali. E fo ila e maua mai le whinangalo le uso ia wili. Ia e lua vaenga ia e. Wa umana ave iai, ia ofa mai tai o. Ia ole mea fo ila e o foi. A whai na private, ia mea na tala noa ai i lātou. Ia. Ai, e te tau foi ona tātou tilo i lisi tu. E pei e aua ina moni ia waia moso oi. Ma ua tātou ilo le leila winga o le upo le waia moso oi. Ia o le fesili le na. Na whaafea na o le waia a le aufu. Le au tau moso oi te tonu o se no fuanga whaapitoa, whaalilo, na wheilo ia. Ia. Ele matalia, le tali, le fesili le na. A tātou tilo la ia i tūlanga ia pe o na whaaila mai ofa ia pe a whai e moni. Tātou fua ele manatu o le a fwoi o le a whionga le sao alii i lana whaatali noanga ma televise ma le tio. Ia le ai tātou te maua uma o lo whaapea mai ele tupu sana wha unga i ni tūlanga whaapea. Lona winga ele mwhai o na moni. Ia. Ai a tātou manatua ele upua toma na whai ile au soo na whai atu o toi tūreli. E mwhai fwoi lao na o tātou whaapea. Ia tuala. Se ilonga mātou te whaalongo i ai. Ele whaingofie ia. Whawhiloa e tu whatasmeo le whionga ia mano. Lo whatasimai, whatalo whatu mo le ngā whaanoalo, e lau whatalenga se whoina, whapea whoi sunga ia tu la epa. So vai inga tuifina i o whoi langona o le maa moe lena ta ua sunga i le la aule le male atua e au mai le atua e o se alitaulanga. I eilo tali tonunga o le la fonga lea e whai ma whetū ta iala ma whesoasoani fwoi il whilwhilinga mau tutu a le saawali i a tuala. Awa e moni au e le whaingofil whilwhilinga a le saawali. Ai sisila fwoi o le maa moe lena ta ua le sunga le laule le male atua a lea ua tali whaaliali le atua i le whainga whilwhilinga le atunu. A o lea la u fōringa mai o le maa moe la lea na malo ia e la aule le male atua. Ai a whai fwoi la e le lifa le no fōa o tuala i le HRPP ma tusi lona au le HRPP ona o whapea lea ua nau la le tangata i lona mamalu ai whaatua na i le anta ta mai o le nganga pa i o le atua. O i la tātou te whetaya ia i loa ma pōpua ngā ma mala e mafua mai le upu o le atunu whetu. A wā o le tāpua ia e sā mo atoa le alo whaiwa o le fast. Ia whaaftai mo alo whaanga e pe ona whaai umai ai le whinangalo.
matangofie faafetai mano moni lelei ia o le foʻi a ua na o a foʻi ai ia manatu le tulaga lea pe a fai o le vaega lea o le agaʻi ai le tofā foʻi le fioga le saʻoali e lē faigofie o le mea la e lofa ai ia e pei e foliga mai ina neʻi faigatā se lagona e lafo ia ae e lelei ia le taofiofi nei ia le agai faaaloalo foʻi le fioga le saʻoali e tatou mataʻitū ia ia mea o le a tutupu mai le aso ataeao ma le lumanaʻi e faafeiloaʻi atu le faatasi mai o lina fausia faapue foʻi a le suga ia tamaitaʻi a Reta Roberts o loo faafeiloaʻi mai ia faafetai tele a mo le saunoaga matagofie a Reta ia alofa tele atu se outou vaega i lenā itu o le tatou atunuu nei ia o le aso i lola ma le pese na talasaga mai e se uso ia wili ia o le pese a le a foi pese a le e whaka asa Elsley, Auckland, New Zealand.
walu minute te ai nei le tula fitu pesental sangaina e le uso ia mai a wili ia whaawawa i foi ma whato maadia i foi whaalingo finangalo i le nei vai tau a o tātou mātau malele manino i le tūlanga ia o le ata oto ai le file mu po o le file mu o le tātou atunu i le lumanai o lo i lunga atu wha mole lava tuila e pai le finangalo Helen ia o lo wha pia mai ia le tamaita ia Helen e na te le te ena ia sa utau mwhai e wha soa atu o lo o wha lewina mai whai alo na ia tal tonunga ai le a vea lea ma mea o le lango atua i lona manatu ia whaftai Helen e le ai e mātau le mai foi i lau tala noa atu te lango ina lo manatu o mafua o na le na tupu ia o na ele o malama o tātou tangata ele ese senga o ia ma pili e tolu iana lo te mai ia leo te whaamaunia lau tala ai pise i o leo te avatuina le isi vaenga e mafua ai o na le malama o tātou tangata ona o le tele ao whetala noa inga i le taimile nā i lunga o tustusinga i le upenga te whailangi ma nisi whaiawaenga ia male a mainga whai o pili ia e mo ia la utau mwhai e whaasā mua mai ia ai ngata na o e o lo whaia ma lo te atu la whanu e le o malama te le ai o tātou tangata e peo e se io ina leanga i atuai lo manatu Helen ai o te lango ina lo finangalo i le malama o tātou tangata pau are tūlanga o leo o te tau whaapipi i atuai e le malama tangata ona o le whaonga aina o le ngana Peritania mana tuafo o to tele o tātou tangata mātu e Samoa e wha le malo lo si tele ia lo lātou soifua o ina i lao na po ai o le nai mana ia lau tala noa mai ma lau whaasoa mai o te whaaftai fo i tūlanga ia pe o nei a mai Helen whaaftai e whaafeloa e atu ia Iose la lau e pe ona mafuta mai o le whaapea mai o se vaivainga fo i ma se whaanoa noanga i lona fo i finangalo ona o lae manatu ma sila fia le o lo sila e Iose o lo sila fia le atua o lo iaise anga ba fa pitoa le fia ngai atua la e mana mia ai e fia me mala auli a wale fa foi no se malo fo Manuia io e ata mai ia tuala fia ngai sa wari atonu e fa pena foi se langona o ia tuila epa tasile mea o le au tātou mautinoa le leia e ala nau i e tuila epa ia atili e ona ia umia le pawa a o i ala i le fast party ia e pei o le nae mana umia ma au manongi tai o le vaeng whao whai o le whatutua i le tosa mo o tasi i e mauai anga vaa whapea ai whaaftai tele a ia Iose la lau e tu sai o lo finangar whaalia e whailoa e atu ia vae salu o lo po vae salu o lo whatis mai ia o lea e pi fōlinga mai ua sen mai lau ko mene le uma o le finangalo o le fianga ia pi whapea matawina i le pālota o le lua whelua tasi lea ua manino le leiai o le mafua o le onos fulma le lima ma le tupulanga mātutua lea e mālo ai le HRPP i pālota umalama talu o na tūla i mai o le mafua anga numel tasi e tasi lava o le tupi
awa sa tele le malose le HRPP i le vaenga lea community leaders e le anu tele i le Autalavou o le polikiki lava lea sa whaonga i le tele o tausanga e la vea i fo i la mase vaenga o le au whengainga i le tū lea awa sa ta ua tele le HRPP tai mamatai whai upu nuu tai tasi ono sul pasene fo i nei matai o nuu sa la vea i komiti e se tele le se leni nā luai e whaaftai o lea ua longo le mapu o le tamaloa o loo pito nuu lea o le tō manu mō Samoa mō atai au ia tō manu mō Samoa atai au mō a pēle tō vai a wā le mamaenga le mamanga le musumusunga tātou tua moni lei ia whaaftai mō le whaasoa mai e pei au na matu fo se vai vainga pei o le pre-polling ai lau mātau e malo le HRPP o no tangata mātua le whai lau wai mai al tūranga lea mua le mana mai passing o wha mana malamanga na whai nei ona o le ngana Peritania lua ia o le vaenga piko sila le ngaunga o le kama o mani ai whaaftai mō le whinangana pe on whaalia whaafeiloa ea tu le whatismal sunga le oa ia kōresa le musu malo lava soi fua Manuia i lau sunga le oa ia whapefo eo na whaafeiloa ea tu le whatismal o tau bera teo ato Neil Patrick tupuola ia whapefo eo na ia taliti ngā whaaiba ia malo lava whaaftai mō tō whenangalo mā lama alo niu tā alo whalama whapefo eo na whaafeiloa ea tu ia tu e tū a mosa mai pou Fai'oa tā alo whalama mā lo se fua Manuia ia matu fo se isi pese lea ia e whaafeiloa e whatasima o Sarona Kalepo ia ma tātou mai fau atile e pei nei vai tau o mea o tutupu i tātou atu. Wawinga ame umailo utawi Ite ianele tala Aiwa ululu matafola Nata fasua ile alofa Tala noa imana onga Tangilele malongo tino langona Tele fia fa matal tele lo ale mafua anga utele lo hai na lava e a o fatali le no o fatali ai a faila ava ai alu le te fetawi le no o fatali ai o le fatali Be one oi ai mo I amo le sami na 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 Yeah baby you're staying on my mind all day I'm still waiting for a phone call one day I just wanna know ya, baby just show ya what kind of love I can always give I waited so long for you, baby you're making me wait all day Ain't no other girl that I want You're just you and me right from the start Just one chance to be your man Yeah, yeah, yeah To be your man Le amo fatali Le no o fatali
aluwa alu leto fetawi Lendu o fatali Ayo le fatali Be one oi ai mo I amo le sami Na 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 Follow over la work you're bad enough. Follow mo le lei mai la o si o uau. Olo fama ulangonga fa avavau. O ai panga o le ngei wale kaulau. Sa o whakali e pe ka ikele I sau. Na ku fesili I lo uloko pe ai sea. Pe mafua o nga o hao e sau mai kua. Po lawa ai o lava e pala pala. Ai o ngai ngofo le fale o sia uka maa. O a uka ale ofo ale vavenga o e ai. O aso mai le Facebook e nga o low live. Ai a o vidi aku ai le ai sau kali mai, but that's alright. Ba ai le ngu I le fia iai. Fai mai o manu le fele ma le fia I see I feel my silly I ta ua Manuia o e ma le fia Ave ma o e lo falena Paola utalo ya Manuia A o fatali O fatali Ai a faila ava ai alu leto fetari Lendu o fatali Ai o le fatali Be one oi ai mo I amo le sami Be a o fatali Lendu o fatali Ai a faila ava ai alu leto fetari Lendu o fatali Ai o le fatali Be one oi ai mo I amo le sami Tūlai mai na taimi lua sifuru matasi minute te ainele tūlai fitu. Ia, malo lava, whaaftai tele lava ili pa ia o le tātou a mafuta. Tu sai foi o tō whinangalo, mātango fie pe on whaasoa ai. Mātawina amale alofa. Ele tūlanga popole o lo iei tātou. I pei foi o la ona a maile whinangalo o se awini ta alo. Ono whape mai o tae au e vili ai tuala I tai o le pāti e alu iai. Ona so tai lea I le tumalo e momoli ia I le asforile. A o au lava ia. Ua popole alofa lo uloto I lona soifua la matia talu lona whaianga. Ia. O loo wha mawhanapana mai pēa ia sunga a whailelei ina ia o tātou whatuatua pēa mai le langi se tali tātou te fia ai ia whaaftai fia lelei loo wha pēa mai mai salu a whaina tātou wala au le li I Mose o le ua tusi mai le Mose mo pe o le ngovo le o Mose le na maua I le vau tutu. Ele ali I Mose tali mo Samoa. A le tali le na tutusa palota. Pale mia tuala. Ok. Ia. E mawhai o na io e wa umi na whaatali le atunu. O le mata ua tua le atunu. Ua fuli le taltonunga le atunu I le vaenga le na pūlea le tātou atunu I taimi e tele. Wa fuli. E au whaeloa le whainga pālota le na e ui aina ina iai le whainu mera ua lua lima I le lua lima. Ale me monia. Ia. E mawhai ao na o tātou whapeane. E le ai ua iei ale me ua tupu I le whaitawina o le pālota. A wae
E sa te tawana i se senga i le whaitaunga whaalua. O le mea moni ale nā mea. Te tawana i se senga tūla i mai le whaitauina whaalua. Ia e peita iani. O le ae umane, umile mai aso na whaatali ai. Le ae sau, e peia o le teimi mua mua. Le whainu mera na maua i le inai i tū la o le pō ina ua, o le aswa o le palota. Ai whai le whaitaunga whaalua, ono aso na whai e le whaitaunga. E po rā lava le mātanga o fio upu a le komisina o whainga palota na teu mai ai. E toi tau te tala mai a tangata ua le toi tali tonuina. O la wā maule nā i lo wola. Ta ilo i se tali tonunga ma se tō whāma se whautautanga lisi. Ai a e au loa le tangata ua i loa ma whaamaunia ni ana pepelo se tele. Whingtāna e toi tali tonu iai. Ai a pipi e turola iai masana wo. Ia ua tau foi ona a la bea le nā tangata ia i lou le toi tali tonu ina. O le upua e masani e tātou a uore ngaoi ma le ngaoi. O le ale i unga o tātou i lo uma. E te tau ana iesina e se senga e maua le whaitaunga whaalua o le palota. Peta iane, o la e tutusa. A li liu mai la i o tātou ama natu. E le ai ua iei le tonga whalea ua whai. Tātou te tau mate whapena e le whaana nefu ma au waoa le langi i lana silwhanga mamana. Ia mai pa uale ulu le la au malona mamafa i tangata o lo o le mata tau ma whaatino ina ni mea whapena. Ia ai o le wha moe moenga e pe o na iai. A le tonu lao na whaatino. E au ina tupu le mea whapena. O na sao ai lea o le whinangalo le pe o na mai. Ia e alofa i le soifua ina le lamatia. Ioi. Ai whaftai mo le whaalinga fo i whinangalo. Whawhelua e atu le sunga le prestene. Ia o le nā fo i tu tele o le tātou ainga i le nā ai uta. Lau sunga so e pasi. Ia mālo so i fua manuia. Whaftai le tua wā e mālo fo i whaiva sa whenga i le nei aso. Ia. Whaftai le whawhelua i mai. Whaftai fo i le mafuta mai. Alo lofa tele atu. Ia. O le sunga ia tolu manuiti, tolu manutangi lea o ia le tamama le tina mai le ola ngā atoa. Wa umiru suafa. Tolu manuiti, tolu manutangi lea o ia le tamama le tina mai le ola ngā atoa. O lo whapea mai. So le so ia te wha la tawaina le mamalu o le atanu. Ia whaftai te lea tolu manuiti, tolu manutangi lea o ia le tamama le tina. Ia. Whape fo en whawhelo ia tu ia David whanene. Ia atono le naua amatu le numela. Whape fo i Suasua whanu. Olo whape mai to whine a Sarona. A tātou whaalongo le lei le saunuanga le sa whapito. E se le toa o le whinangalo a o tuala. O lona lama whinangalo. O tuala e whai whiangainga. Tātou loto tele. Ma whau le winga o le upu. Fast. Siota vai lea. Malo. Ia whaaftai. Tu sa o lea wai a maia le vāno no whai o le whionga ia whiame. Ia ma le whionga atuala ilona i tū whaaleanga nu. Malo. Whaaftai. Tā ua le whasoa.
Ia, whaaftaitele a tolu manui te tolu manutangi le o ia le tamama le tina. Ioi, ia. Whamui nā Ioane, ma lol so I fua Manuia, whaaftaitele lava I le whaatasi mai. Ioi, olo o a mai a pēr whina ngalo o le tātou au mafuta. Ia, I le nei taimi se vanga nā ia ia manu whawhanga ia le tamalo le sa pale mia I lo tātou tunu ia o le ingoa o le whanga whao lea le tamalo le sa pale mia ia o tolu manuiti tolu manutangi lea o ia le tamama tina ia o pe o ia le filo ai I le tātou ai whaaftai le whaatasi mai ma ua whaali mai fo ilo na vai ia ma tūlanga umai ilo na soifua I le tātou mātau atu Winston taulangi o fea ea ua o iai le sui o le tautua ua nimo atua le iloa po fea ua o iai Ioe tasi ai siali I le nana tau mawhai maia le pito la au le tautua. O na eo o whae ai lo lātou taitai, ia e le Manuia mai. Ia ai ono tūlanga e pe ia li maina, ia I fwoi nai whaatonga whalea I le sui o le tautua, malana fwoi tā mo enga mai le tauwanga. Ia o le nāla ua le Manuia ai. Sa o le lei chifi le whaitonga lo na rua o le palota. E te tau lava o na iese e se sanga o la maua fo ile na o la maua fo ile na tau atu iai. O fea o iei palota la e na whai mai le komisina o palota na iai tele palota na le whaongaina o na I palota whaalua. E te le la le a meo tonu o iai. Whaaftai hale moni le leia. O le isi a vaenga e te tau o na tuli mata ia pea ma tuli loa o le pusa palota le nana le iloa le ki nana mau atua iata o ta lepe le sa mala vane le whaafonga ia te le a le whale tonu na iai ia e o le atua e tali whaariali se amai se tali e whaata mai ei le mea whanga vane le whaafonga al tamaro le sa pare mia le I le tātou mafutanga. Ia, mamanino ai la lātou wa ai o lo tā waso pea. Sa lo isi e tangata o lo ave I tupe le atunu. Le tio a whaauri uru tō, ma tau mawhai e mai upu whaale le lei. Ia tātou taltanuanga whapenei. Ia, ai o le mea moni ai lau tau tau mawha I tūranga whapena pia a whai tau te tau mawha ma le te tau le afu li lingi o tangata o le atunu uma lo la tau tau tinga ia e sua malia I o tau whafonga ia ai whaale tonu ai o tau lau walo whawhenloa ia tu ia tai lua stu mokoma whawhtai le whatasi mai ia o le ala fai mai suenga foi ma le researcher fia le lei me sa o inai e tu sai ma le mau o me fa politiki sa le te tau na fa ilo ina le ungo pre-pollings I le taimi mua ai tu u se ia o I le taimi o le palota tele o na ia whai nai le whai unga. E tele ni mea whale tonu sa mai tawina I le taimi ioe moni le lei ai whawhitai fia le lei tūranga ia. Ia a tonu o lo iai fo ni saintisi polo fesa I me tau politiki I lo tātou tunu na mafu ai o na iai ia tūranga. Ia apo fasa e nosa talo falava ma lol so I fua Manuia whaaftai le whinangalo I peon whaari mai le foi le whatasi mai o ala tupe fiu
ia o tātou mo o ngana mo tātou manaonga ia tātou te tuina atu ia I le atua I le nei pō tātou tau whaitatalo ina ia fisosoani a tili lona mana ia I le whainga whilwhilinga ma le tapena ina fo o se tala o se tali a le whionga I le saawari e tusai o le tātou nofu whatali e pei o na tātou iai le nei mai tau e whafte tele ala tupe e tusa o le whinangalo e whaalia ia malo Maria Josefa whaaftai ale Josefo whaaftai le whaatasi mai whape fo na whaafeilo e atu ia whiu isi taliwa a mose ia la tātu la lesia tātu peselea ia pe on talsanga ina nisi fo o le au mafuta ia atono e whaafeilo e fo il whaatasi mai o I la tau whatoa whaatasi mai e whaatasi ai la ma tautua le lei fitu ia o si mai lan whaafonga Amor tu siaina ole nei mafutanga ole a whaanoa noa lo uanganga ole a e tuua a umao loi fofonga ave ese te a Fai'oa se ipu o ona Sange maya ole a e te umau pea mai totonu no leanga Songi maya ole a e an te umau pea
ua e soko ia le vasa ma e sao i lo malo la upere mana tua mai la wo e uina ta vala vala i no foanga mando i mata o te toe a ea o e la uta sala Soli maya ole a ea te mau ea Ia. O le ua tūlai mai le taimi i toi se fulu maraiwa minuta na tāle o le tūlai balu. O si ufonga mātango fie nā whafo mara whai pese le tia maa. Mai le whianga tā mua e peon tāle sanga ina ia le tamai ta ia puawa a le fōsio. Tōnu whamarina i fōi whina ngalo o le au whaafonga ia i musika fōi sa susua i le whaafonga i teimi o mamai. Ia. A toi whiingi mai la wau ki ka la kamai e neona po a i le ipe ia le koe whaalonga ko koe sfuruongo kausanga. Ia. E whaaftai tō a ia puava mo le pese fōni tārsanga ina. Whawheloa ia la salo Iosefa. Lo whawheloa i mai. Lo whape mai ni tausanga o mawai. Sa siasi mai ai o mātua i sini nei. Wa watu la New South Wales Australia lo lalam papa au la salo fa tai ma fa te ia la ua ina u fa long long o ile tio ila usunga ma sabea ile matango fio fa soa ele o iloa pe fa long long o ila tu Samoa wana tu ila e palava news aso uma la tu te langona le leo io la mo maule na ile le ai o sta tu le tio o le Samoa mo lo fa lo lava ia fa tai Josefa e pe ia ona fai atu le whaamtalanga le temi o mabai. Ia manisi foi o aso. Tele na le malama o tātou tangata. Ona o lunga o le tio ma TV lo tātou tunu. Ua ngā o mea wha le tonu a le tamalo. Ona sa pare mia. O le mafuanga vole nā o le lau tele o lo lātou sila fia. I mea o lo tutupu le tātou tunu. Ia ai ona o le tūlanga ese la o le nei mai tau i anga le teknolosi. Mo whai e fwoi lana mawani au nanga whalewa lesi whapenei. Nau pe ua manino ai le whaafonga mai anai o nei o tātou tua a mātutua. E whaftai la salo e tusai o le whenangalo e peon whaalia. Manuia le nei aso. Ia, uso le tau whaftai le ua nanga. Whaaftai fo i le whinangalo e peo mo moli mai o au ngāna o le tautua ia ina i o mātou au ngā mo maenga e whinangalo e pa i o le tātou tunu ai mise o tau na i uso pele ina nei ngalo ia tia olo fatele atu ia sio tau so ato nio o mawhailoa i fo i mole uso i rungo o Facebook
ia ua i Australia le li po e silafia ia lo moli atu na lo faanga fatalo fatu sunga ya e tueni o lo fatu simai ma lo lava soifua manuia etu ia ia le manatu o lo maloloina ma soifua manuia le nai tulangi faaftai kana folu talo falava ma lo soifua fa pe foi liu afa masanga o lo o mafta mai mai ta ia leta mata ta lofa lava tai lua stu mo koma o lo alofa tele ia manula ititi ia o le atatu luale le mala mai le winga o le manula ititi ia o lo no winga e la ititi umame umai o le mafau ai fa aftai ia whaaftai tele a, brother. Ia mo whaamanuanga e peo na mai. Ia. O le tātou whaasoi. Ia. O lo mole mana o maisi utua whine o analesia noa oi Helen. Ia. O le lei o le ata pena. Ia. Le lai fai mai ohana. A koe wha longolongo i pese ia. Pe ia o lai wha fisanga i ma le wha alifu ulu ma le pirikaki. Ioi. So se mea lava. Pe ia lai maha onga ia. Mariana Masina talofa. E wha talofa atu fo i le nganga wha aloalo. E le wha tasi mai o le fionga atu ma fono tama le maiti o le ma watu o lo o mafuta mai i Sydney Australia i oi pe atu sai ma le finangalo lo fia maua pe fo i se so ta inga ma se o tātou usoi mise le fionga ia fe mata tun mafono moli atu ia lo faanga ia ma fa manuianga o lo ma fana pea e ui lava ina le pale mai ia o lo fa pea mai toru manuiti fai ai lai titi toru manutangi le awa ia le tamamal tina. O le lava e Manuia tātou atunu i nei, Manuia ma manino le lei le fai ngā pālota, mātou te le pei o utou pālota i nai Amerika. Mālosi le corrupt, ai mālo lava i lausunga le lango le fast. Awane ngalu ia oi wākili ai ona whea alofani mātou i nei Samoa i tau fake news, ia. Malo Manuia ioi ai a tanga ila iai ile tele male ele ngata o le lau ele male nia tunu ile tele ia to tele mamao le faita wa fa yo tanga to le nia tunu ai le a to se lua vai aso na faita wina ile pa lota le nia tunu ai se a ia monia nanga oi ele vaenga le iai ai ole ai u file mu file mu ele ni vesingo no finga palota i wi na vevesi o nisi mea ia o Samoa le a to se lo se la wafel faita wa fai te le lopo anga iai lo ma fo la titi ai faftai mo fina lo talo si ia moni lo le anga e ma fo ina na to ma lia ma fe alfani o to nei le anga o le te talo atu mo o to li fai ai la titi man la titi le o ia le tamama tina io wala ni ngalu ya o tulanga le na ai faftai mo fina ngalo e pe ona e fa so mai o tūlanga e pe ona tala noa ina le sa afi al Fai'oa.
Hoani a fianga o leanga nu. Oani vaenga o lo a fia i tū maanga leanga nu. Ano tātou tunu ona o le porokiki. Ma whainga malo mai fafo. Ia, se isui ai fwoi o tō whinangalo. Tātou taritala noa mai nā. Ia, ai o le a matula le pese le pe o nā tarasanga i nā Helen alo ngau. Setu ta'iyala ilo uolanga lo ufatu enuti pe atate te a analese anoa oe usele lailoa usele iloa ina le matuitu itinga tinga le lofa na desai lua ina usele iloa ina le alofa e anangata analese anoa oe usele lailoa Afa ape fea ona toe fa mai le rai Wana o a upu o te tō manga ia A o a ao pai mai a sei maruai A ta te te a ua o lailoa Eli ie a ve e se ni o te leiloa ina le matui tui tinga Tinga o le alofa na te
fonga o le punia lava e pe ona pese atu tali ai manaonga e tena ne foi o finangalo talo sanga mai mo musika pe ona te talo mai ai le pa ia foi o le tato o mafuta ala tupe fiu masalo pe moni la matau mate ala tupe o imakulata lea si fa ilo mai e talofa malo so ifua po a mai o uro mastoina pe a fai moni le tau mate atu ia a fai le ai ia toi fa foi mai nei si a koe inga toi 5 minute ona tano le 5 e pe ia ona tala noa atu se i tau sui le titi foi le tatu mata upu tatu tala noa iai sa afia le Fai'oa o le taimi le nei ma o lo fa pe mai se pasi ma na ia le porkalame le foi watu i tua le failoaina o le finagalo tuala i le aso faraile atu iai ua lailai tagata ia ona e sa tatou ai faafetai so e pasi tatou no fotalo ia maenga ai e pe o le manatu iai ile tusa o le fesili ani vaenga o la tatou anganu fa male peina satia talu de porkiki e tatou tele i o lai au te fiatala no mua ile upule o le faipule e ase manatu tatou te whaataltala noa ina i le upu faipule awa e lua vaenga e tolu a vaenga tatou te maua i le upu lea ali im faipule o le fioanga la ia se nuu o le atu sa moa e le whaalangina whapena le sao whainga matai o e ai le tofi e whaai e tia i se fisosoani o le kalesia katoliko e ta ua o le whaipule ia o te le malamalama tele po a ia tiu te whai o le tofi leo le kalesia ai pei wala ona o ta ua ona o le upu whaipule ia wale lei whaaftai ia io matala no talu e nei ai le messenger ma lo tato uso ia Antonio ia la ua i sini Australia leli ia ai a Fai'oa i fo ia la mole atu e o lo whaanga e whaaftai brother o vaenga lana ia whatasi ai la matofi o le e sa ilia e le tō whalo loto ma le whautanga whetālai i tū mālo te tasi e tēnā ne whaletua ma tausi o le au whainga luenga pa ia le atua ia ma le tupulanga talabou o i lātou lina e filia mai lo lātou tofi e a ngai i le maota e li poi ai tu la fono o le atunu e ta ua fo ila o le faipule ia e pe fōlinga mai e o le isi lua e tau le langona tele iai le whaonga aina o le upule o le faipule ai pe ia o i lātou ia e whili mai i tu malo e anga i mulinu u le maota fono o le atunu i lātou ana e ia o le whape mai o hana ma lona whinangalo. I lona vai ina o le ingoa o le whaipule
ua fai i ai lana pule. Lea ua tusi au i ai se whaalaputonga. A wala ese la le pule whaasoa. A le ua whae i ai lea suafa. Pule ma le sawa ai le isi, a o isi e pule ma le alofa. Na o ni motu ngā manatu i ai. Manuia, alo, whaaftai. Tai o hana tu sai o le Suasua ni mai le tātou mta upu. Ia. Whaaftai a Paula Asiu e tu sai o lo finangalo. Pei ala o na utala no atu. Pei o ila tau aia e whaalongo ina so o whaalangi ina i le tofi lea. Ia wai lea ia sisi ngoa o le tofi lea e fili mai i tu malo e momoria lo latu finangalo i le mao tafono o le whaipule. Ai e aona o tātou mana tunatu lo loto. Po le asa tātou fisosoani e whai i le tangata lea o le a whaae e i ai le tofi lea o tā ua o le whaipule. Ina ia manino le lei ai le tangata o le a tūlai mai le tofi lea. Po o le ale winga o le pule lea o whaalangi ai o le whaipule. Ia. A whai o tātou manino i le winga o le whainga palota. E ave lo manao i le tātou i lo i tū malo. E whaala mua i tu tono o lo ainga. Ia na mai foi leo se fautuanga tamama tina mātutu o le ainga. A whapela tau te sila fia ina ua tala whetaui le taimi lea ua momoli atu ai lo manao. Na mai lo leo le langolango. Mani upu e fautua ina ai ina ia tapu e atili ina ai le langolango ma lo manatu. Ia ona so o lo le ma le momoli ina o lo manao i le nu. A mai ala ia lo nu. Ua au tasi foi le fioanga ma langolango ina. Ia ona ma fau role isi no o le tumano. O le whainga na sa wai taimi o mamai. Excuse me. E ia i tumalo e wha solo lo la tutofi. Le vai tau o tolu tau sanga i le paia inga. Wha taape. Ona iai leo le wha solonga wha pia. A whai o le nuu lea o lau ulu. Ua iai le tofi i le ne tolu tau sanga. A umarola le tolu tau sanga le nei. Ia ona malolo leo o i le nuu leo lau ulu. Ia a me ia tu le tofi o i le nuu leo lau whai. Ia no wha pena ia leo. E iai le mātau ma le mea na wha alongo i le taimi o mabai. I whainga inisi tu malo. E umane le tolu tau sanga. Ai toi la fole mana o le tangata le na tula e mali to fai pule li tu malo le na sau le nu le o lau mali lie lu tatu tu malo toi a mai tasi lau tau fil filinga e le i uma o na la langa ia ni ngā luenga i Manuia e pe o maua ina le talpelo o na ua mana o pe le tofi e la ua alua dua mo le to yeini fa solonga fa pena i le tele u tu malo ai pe ua fai ai le tūlanga foi lea a fa pe ai lima i tuma ia nu o le tu malo ai kofu uma ia nu ia e lima masui o le afia ia e alu uma le lima le ai nisi tu malo a le ngata foi le na e fai le ia fetu na inga fa ma fe alo lo ai le vau o matai. Au tūranga lana, e momoli le manao. I oe, e moni le leia hele. A umafo ila le tolu tau sanga o fai pule le nuu i le tangata o le nuu le o lau fai. Ia, o atu le fai solonga o le nuu la o ngā ka amu.
Umore kol kausanga o ia fa solo atu o ia ponga ki mango bane le fa fo pe fa yo ngona unu wasoni wole ai o fa ia le mana o tangata e ui ai lai ne ta ui le va fe alo ai pe wa mamulu atu o le isi na tu mo le anga usatia i le vano nofo ai o fio anga o tu malo i tu tonu le fa sa moa mana nanga no o sa tia le va fe alo la i sa fe ta lo ai ele fe tu na inga o le tofi o sa tia ai sia ua manao o fe tupu mai ele manao na ua ta fea le fa alo ai fa toi ina fa matai sa moa le isi le na tu mo le anga ua ta fea yo na nga ya le ai fa pena e pe ona ye ni ona po alu lava le wa sui le fainga palota wa le palota na o le tu pa o matai le fa langi tato o le pule atu o le fa punga lau tele o li ma fai pule o ila to e faia le pule i tutono o le nu. O asolani. Ua ese ale tūlanga ua tala i aile tua a o le vāno nofo lea. Ai o le mela e mali ai fo ine iona po. Iona ua mo ia ua ta fea le utu o tau fau i tū mamalu nana sa wai toi ina i teimi o mawai. Ia o lo anga atangia mai ia mananamu mai ai le fa alo ale na lo tatu atu. A le ala se matau iai ina ua uma le whainga palota. O tatu toi songi tia le manongi o le fa alo ma le whea vavata ilena. Le ai. An whale fisili ai sea. O le tali. E o le wha amsinonga. Ai sea. Ua le ai se vāto o to o le lei finangalo. Mo le fitu nai muni au ia e laua mato to o ai le mata upu. Ia mai so longa le lei. A leo le nafoi. Fa pa fala. Wani fa le tonu le lato e ina. Excuse me. Tala noa le le ia. Io na avelole a mawala. Fa langi lo le faipule. Le hawa o tatou fa langi nei no umar fainga palota o faipule. A le sile na fesili tele. Ua malo ele tangata na manao ua toa tu ele pula le tu malo o le pule la ai le la alwe ave io. E mafau do loto i tatou le tūlanga le na. Ia wakusesi kako pesele. Ia e toi tapu ele le atili mai ni fina ngalo. Ia pe afaya o yese langona toi toma natu. Io tatu tofi. Ua sa tia tadu por kiki. Soe tatua ane inga moi ona
songi whaamaina whausia e o tātua a. O te whawha I malae malano mau mai tia sa. Lea la lea ono apa apa I o paia. Tumua e mapule. Aina mala tōtama. Alamaya. Ua matangi tau aina lausa. Oia ue. Tamusue. Samoa I toe polonga. Samoa e sia ua tunu upelei nei mea manga. Ia e sila sila I le to'o e tangai I le ata. Me I whaamamato I fofonga ai whai mawaainga. Te le atu nuku o le lano langi ua pule ai saina. A sana uta ia tonu tai ai olo uti ute. Le pā ua whau salata la whau a solo le whanute. Me a le whaatasi le atua a o e tau tai. E mata la fua e leo leo ina le ai. Me I whaasase ina I le whilanua I o mea e tele. Ai ale mawhai o nā tutongi. Ua awe o tā ele ele. O nai au mea sina o le tā tofi mai le atua. O oi o le tausi mea o le samira o I le vau matua. Aina manu uma aua e te whaatala noa. Ma ai mamao ina I whanau. Ma tukulanga lalo waoa. Maulo wale malau a soa me I motusia. Ta te mativa whesanga I ai te te o la fia fia. Mamana tua o mea uma e I lele o ni o roia. Tumua e mapule. Aina mala tōtama. Alamaya. Ua matangi tau aina lausa. Oia ue. Tamusue. Samoa I toe polonga. Sefulu ma le whaminu te te ainele tu la mai. O le nganga whaaloalo e whaafeiloa e te fo I pa I o le atunu o mwhai on whaatasimai le ni vaenga o le tautua al si ufonga o le tai o fau, talofa talofalama. Ua le maua o tau suafa. Ia I le to tele o nisi o mafuta mai ona ua te le mawe fo I le alu o le computer I runga. Ia ai fotu sue talofalama ma sunga ya nati voa talofa lava malo se fo Manuia fereni fata male ya malo fereni ya o le fina ngalo o
sunga le di siampini. Ua ia tātou tū maanga o na whainga nei mō mua. Le ai se soa lau pule ma le ama whata lua ua ia le malo i pūlenga whaamatai tolu whaatasina i pūlenga whaakomunisi Central Control ua mou le whaamai i le atua o tangaloa langi ia malo whaafitai o nā so whinangalo i le upu whaipule whata wa o isi e vaenga ua sātia o la tāanga nuu talu ia whaaporikiki lewa e mau tonu mai mo le toile ngā whaafitai ua mafua ai o na whaapu mo o le soalau pule ua mafua ai o na le mawhai loto le wāwhea loroi ma le ama whata ina ua ina e pūlenga whaa malo atu i whafo ia le whaamatai. Ia ma ua ali mai lola i le nei vai tau. Le ofia tu tonu o le tā lako sau mamau lea. O le tā lako i mamau a le me malanga atu ai. Le aua tau ofia tu tonu. Tāua ia vaenga peo nei whasoa mai jump. Ia ua wha tu i titi ai le mamalu o tātou tūma tātou anganu. Ai le ngata ilea ua sātia. Mai a le tonga whitia. Ia e aua ina tuputele ai le male papala male tingaina. Vāne le whaafonga anga. O le teimelane nei. E le leia le whaalava o le Manua. Ai le isi imai. O le whinangalo o Helen. Manuia le porkalame. O se manatu i le fesili o pongai o nei mea uma. Malona suinga i nei ina yaso. O le mane tok ua whai ai porkiki to finga. A mea umala whapena. E o fo i lava i le core system i nei yaso. Wa i aile le wha maoni. O nisi wha masino o le tupe. Whai lau pol a lau pa lota i le tangata lofa ma le wha maoni. Ua whai ngā o na maua, whai ngata o na maua tangata wha pena i nei yaso. Ia, māneia, mi oi. O e pia o noa tele tala e whai le tupe. I oi. Ai, a saoa ma tonu le wha au tau le tangata i ilona whinangalo. Ia o na le leifo i leo le tupe. Ai whaftai mo le whinangalo wha alia Helen. Emelia lela tangiloa talo falama malo soifua Manuia ia o maenga ia o le whinangalo o hana amu ia se tu malo a se fia angai sa mo o lo tutu mamau pea i le mea na sa wai pūlenga i la mai tau tu ule wha solo ma wha so le le tō wha mamau lava i whainga wha porkiki. Ai ia tūtū mau pēr i ona wha vai na sauai i le soifuanga. Ia. Tātou te langona uma le manatu le na e wha amu ia i se tū malo po se fio anga fo i o iai. Manatua fo. O telea ina talavou sao fa inga matai o lo fa le pule i le afio anga ma le afio. E moni a lo i aina i to ina pe a fit se fulu, malu se fulu i nisi afio anga. Ai pe to e taito tasi, taito o lua. Ia a o le vaitaua o le ono se fulu e mo ni a ua mātutua fo i wo o le tūlanga na o le ono se fulu. Ia. Ai ta ua e to ina mātutua. O le sao fa inga ma le a le tupulanga. O lona winga. E mone o mātutua ia tausanga. A lai i titi le tō whā ma le whautanga. Ia. Ai whaftai mō whinangalo. O le tūlanga le nai pa ai iai.
La so fina lo tu la pai le. Pe o tu manga usa tia talu fa porkiki. Ona ua ilo wa manatu e te taua na manino le leili tangata o le a bea ma fai pule i le mau te fono. I le winga o le upu malanga role le la alo e te pena ailo na soifua te awu. Manuia le fesili se foi. Mai o te taritonu foi lo toi lilo na lo. O te le swinga. O le upu ia e le ia na manino o le upu ai e tutu ila se ngore upu fai pule ma le fai tala o le fai Fai'au pe ata o le kalamo ngana Ia. io o le fai o tatou e fai a mea tatou e fai a Fai'au tatou fo ila e fai o le upu la le lua ma le fai o le pule o le upu pule e le se e alana le anga le upu o le tangata e fai le pule a o le pule aia o le mea o le na fausia le ngana e ma fai fo ila on tatou titilo le mesa o le upu pule o tatou titilo o le pu o le foafoa e ili e fai ai le ale le linga e mawhai tatou vai na pena le upu sa o le upu le pule a o le tatou ai o tangata i pewhara o le saafi le Fai'oa tatou e fai le oa o le fai auro o tatou e tipente la le pule i lunga o tatou e fai le pule tai pewhai la le upu le o tatou tilo i ai o le soa lau pule io e lono wingo le upu tau soa po o le wha soa le pule o le pule lai lo ulea tatou nunga lo sunga le ta po kala menea fiafi e le o se me leanga a uala la ona leanga o le tangata le fai o le fai pule lava la ia e le ngata la on tatou tiro o le fai pule sau o le sui o le tumalo ai leanga o le fui ave e i latou na su na le liuina tu spaia o Iesu o i leona ua le malo o ia o le fai pule so e ke lela le tau te tilo e le upu fai pule o le pule a tatau o na fai e tangata ua avea i ai lea whalangina o le pule maua ele toa file mu le rana maua mai e to e foi e fata ko seta le si vaenga ta o le mia ona ua pio ile o sa tia e pe tatu sa o ia ta tuanga i lo le fenga malo te minute o le mea monia su foina democracy versus communist tau te fiu e ta amiro i oma o ile o sa tia i Samoa sa tia la komunisi man demokrasi ta tu wo fo la sa ili ele se ufa Samoa ta os demokrasi o le va le lei o tangata nu la tu te fa so le pule le io pe ata tu fa matala ringa ngana Samoa upu democracy o le democrat io o le o tangata i lo la tu va ma no fo le lei la tu te fa so ina le pule le a wane le o sa tia le community sa o le communist so e te le la le afianga o mea ia pe ata tu le malama tanga Samoa i le tau o le upu fai pule ia ua le lana ngata i tatu whaangaine i o tatu rawa tofi fai pule o nuu mawhioanga a le fu ufa nga e au atama mai o tatu watu nuu na o la tu li liu ina tu spaia o Iesu o le fai pule ia ma whanua Manuia. Whaftai mo le lango mai fo e ma le fisosoani mai i le tau a mainga i lunga oni manatu e tātou te fisosoani e i lātou o le avema fai pule. Ma le ma o tātou mo onga ma sa afinga i manatu. E tal sia whaafonga mai nisi o tā pena mo le. E mana e tele vaenga lena e tolu upu na umanatu ye. Lena i maua tonu mai o le fai. O le pū. Ma le ia. Ai ma fai foi launa o tātou tu ina i alua. Lea la ua umaona e amaia le winga o le pū ma le.
o se mea e whaailo. Yeah. E whaafea ona whaailo. Ia o tātou mana lei uma i le pū. O se mea e te lea tulo na leo. Mai mau ia le... Ia nofoanga e la ngona mai eile. O lona winga. Ina ia le leo na tau ave e le tangata leo la tau ave ina le tofi. E le ngata ia leo tele ma toa lo na whinangalo. Lana tō whā, lana whaututanga. A ia mamau o na whetala. E leo le mamau ia kolu maila le. A ia mamau o na tapena le tāua o lana tō whā. Malana uta. Ma le lela o le lenga leo. Ina ia le ngata ia te iani le lei. A ia whaasafua le lei. O le winga mua le na. Ai aunga uma i le tautua. Aunga uma i le upu tautua. Pei fo la ona e a maia ia whaalaninga fo i o nisi tofi. E pei o tofi whai fi au, o tofi whai a onga manisi. Ai pei o ia, ona e pei wa mati e lai titia i lunga i langona o tangata i nei aso. O resi vaenga na tau i ei o manatu. Mai fo i esef sosoani. O le tangata la alu e whai, ia ma pule, a e pule ia te ia. O lona winga, e na te momoli ina le tō whā, ma le whautanga, a le pule lea, i to tonu i o le maota, e lufi e pule uma o le atunu. Ina ia maua foi, le loloto, e ala i lana fola. Ia, e whaafoa ai lana fola atu, o le pule ni tapena aili, e pule ia te ia. Ne la fai i tonu. A wani. Ia, o le fesili lena. Ai, mai ska pese se i, vai foi. Ia, ona tātou e foi mai lea. Ia, mai i se fina ngalo o lau sunga tui le epa. I le tali i le fesili lena. Po le ala le mele o tupu le temini. O le pese mana o... Ia. Tamatai o tapunu. Ia tapunu. Ia, o le pese lena e tālsa. Fai'oa
Ia tapunu. Ia atonu family ina foi lo finangalo tu sai. O le pese na tal sanga ina. Ia o lo fa pe mai al finangalo sunga le champini sunga ia fata. O le faipule na fua mai a kolone Samoa ia Siamani. Tasi iwa iwa sifulu, tasi iwa sulfa. O Siamani mana pulenga. Eli lifa ili wha ngā tu manga na fili mai eita ma ainga. O le indirect rule lea Siamani. Ese mai a Farani ma Britania. O le sa wha inga mua o tai. Ta ua o le komiti o faipule. Malo. Ia. Lea lai e whaapupula mai Fitalaing ai le sunga whai a whatato. Ia le tū lea o le winga o le upu whaipule. I lo nei tū i le mea nā fua mai ai ma o atua i le whatem kalasi Samoa. E pi o le vaenga le tau vane mai nei whata. O se tātou whaawinga ina i o tātou wā la ngona wha Samoa o le upule o le whaipule. E le mele ina fo i le whaasoa mai i le tūlea nā fua mai ei ma o atuai le whaatem kalasi i lo tātou atunu. Whaaftai mō le whinangalo i pe ona mō mōni mai. Ia e peila ona tapena mai fo i ma ua le whaasoa a le whaatono le nei au unanga. E le i titi le tapena ina e o tātou tua a. E ui ao nau ua whaai ngoa ai le tofilea. Wai e o atu le tofilea a tātou mawhawhau le upu i le wha Peritania ina o le upu ia. E matua wala mamawa i sini le council woman o council man ma le whaipule wha Samoa. Ai ua manatu o tātou tangata. A veina i a vane ai a veane ia e tauai le tofile o a vea le pule le tonu yo. Lea la ua le a vea le tangata na filifilia le pule. Le pule a wao. O le tofi. Le pule le i tonu o le me e li poi ma lo te ai pule. Ia a waalua ia Fai'oa na pule. Whawhelo e tu ia mai a tei lau. Ono wape mai malo se fua i lua fionga. Ma nei al por kalame o le nei aso. Wa o titi mai a tupua loe po lau mai pango. Wa o se kaputeni i se container o le vaa container o le Ambi Matsonia i nei Singapore malo whasoa. Le lei ia a tonu aina e soi fuane i pango. Ia a o suafa o lo o mauatu. Ia o suafa lava e tutupu mai sisifo. I le afuanga o le suafa tupua. I le afio angare na o sale au mua. Pe a fai moni. Ia a o ina e tupunga mai ei mea. Ia wha malurua tufo i lau sunga le kapteni. Ia pe a fai ua tau o tele tua se whamtalanga ai o le nganga fia. Ia ona o lo o mātou mafuta fo i manisi o na iau angles. Ia i le suafa tupua ma e o lo o mia ia suafa na e pe o le titi maia. Ai whaftai lau sunga le li kapteni. Ia ai e mana ia le mata upu e whatupu manatu. Ia a o le pule alea. E te tau ana manino le leile o le a tau aveina le tofi. E lei o le whai pule o whaalangi e ia. E lei whai eila na pule. A ia whaia e ia i le a mio tonu ma le a mio sao. Le pule a i la tau e ona le pule. I te tonu o le me lufi ma lipo iei. Pule o le atunu. A wao na tū la fono. Ma le nwalu nofo le lei. Ina ia aua lava. Ne i sa tia ina. Tū maanga whaaloalo o le atunu. Ini winga ese ele i tupunga mai lau whanua ma lau ele o le atunu.
Ia, o le whaamuta ina le tātou porkalame al sa awhia le Fai'oa. E tainane foi o le whaasoa I mea o tutupu I nei o na pō. Ia e mō le sunga le li kapteni o le vaala o loa o le MB Matonia. Ia le sunga ia titi mai atu pua. Ia o le pesele nei o le atai na atu. Ia e whaanofongofia I fui teime o fōlaunga. Ia alo lo fatele atu le au nanga le si ufonga o le tai o Long Beach, California mo lausunga le li kapteni te nane fo I o soali ia ma le au waa atoa le MB Matonia. MB Matonia. Samoa e matalasi Ua sio mia elesami Atu mangalanu lawava Mea I pia o tamata La usa moa la usa moa ea Mea tua e lo Pahagai e moni lea Lea oro malo Tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi La tau e I le kueta E mawhana po I le vevela So se mea aua le popole E mamulu mai le pa mole mole La usa moa la usa moa ea Mea tu ai lo Pahagai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi Mali e toa ua malo tau O nai upu whaala e au Se maane so tae au Samoa lo tawa I asau La usa moa la usa moa ea Mea tu ai lo Pahagai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi Mātango fie le tātou whawhale tui le nei, ma le tātou ala le whangai le nei po. Ua mātau ina foi. Ia, o lo tele manoa noai, vaenga o le tō whā, ma le uta le nai fia lau mai. Ia e pangalia. Ia
le mata watu toi fa ma se kone le tatu temio toi fa minute ma se kone le tatu temio toi ai mata ngofie le isi vaenga le pe on fa manatu mai se usole ya mai wi o le upuaia tupunga mai tutonu o lau fanu o Fai'oa te tasi o le tangata la le la alue ave le pule e ta ua fa pe o le sui fai matango fie la le mai le foi la o maua mai vaia le fianga ya vaia le foi la vai o le sui o e mo o lona winga o le tangata e fai ma sui o le pule ia e manate mamolia le pule le tutonu matango fie mai o lo fa pe mai le fianga ya vaia na fafau mai tutonu nu o fai pule o la tau e fai tu la fono le nu la tau te pule tutonu tonu o le nu a o li o te paau ia o le nu a o la tau ia wa vea masui o nu i upafai o le atu o fai ngoina o sui fai pule o lona winga o sui o fai pule o nu ma le tu malo o i la tau fo i fai tu la fono mo le atu nu mangia ia ai lo le manatu ia le anga i tele a manoa noa ia nisi winga o le upu lea e mawhai foi ono tātou wha popo ia nisi upu e sanga wha mana malama ma sanga wha lau tele i nai pea le upu lea o le whaipule nei leo ia la teipule ingi ia la wha mata upu tau ave e se ava noi le asfarai le pe au lia e momoli e le atua lau tau soi fua iai a o se ola vai o lau tau o ona ia on kako koe pepese fo ile le ngata la o le upu lea tātou talanoina. Ma nisi lava fo tū maanga o le tātou anganu ua sātia talu le polokiki. Ia ai si o tātou sapi ai fo i se tali. Ia po se tali tātou te tōe ma avei se upu whaafitai i le tua. Ia i le nganga fia. Ia pe whaafitai i le tua ona ua mai a file mule vaenga sa talia. Ia i se tali mai ale a fionga le saawari. O le nei taimi, ia, o le a poa i nei le tātou pō. Ia le manatu, ia, na te le se wha le tonu o lautou au auna i lautou si le whanga. O lautou mātau mai. Se a leu ma se wha le tonu, ia se pati fo i wasala. Me le wha malulua tuai, ia ma batu ia le wha tu esenga le nei au unanga, ia mai maluina i o tō whinangalo, so mātou le a tō toa. Ia, ai matua whaitama o e Samoa, ia i lautou mātou mai, o loo au ngani pēle au auna i le atua, ia na mea lofa o manatu maupu, ia e te nane foi, ia ta pena le loto, ia e fusia whaatasi mau tō whinangalo, i lautou tō wha, ma leu ta momoli mai, ia tātou te ave whaatasi ai le vi inga i lo tātou rutua, ia i teimi tātou te whaamai ai nai, ia nea tātou whaafritui, ma nea tātou whiofofo inga, ia pe a mai ala tātou au unanga, ma na tātou whaatasinga. O le neipo, ia e lea i titi lea nganga whaafitai, ia ma e ofo i nātua mātua lo whaanga, ia mō le pa i tele, ia o le au mafuta i le neipo, atunu ese o le lalolangi nei o lo tātou whemoni maua i nai le alofa o le atua e ala i le whaingo fia so tainga ua mwhaieo na o mātou tilo atu i o tō whōringa la le lei e ui ana o ni ata na e atamai ana le lai le amatanga o le aite atamai ia ai o tal no wha vale vale atu i lungo le nei mea maupo ipo ia ai o tō langa na tapena i le atua tātou te whioi ia i le iai o le nipo ia o lautou auna le ni usu foina whaatasi ai ma le whaatono le ni au aunanga ia sunga ia tu le epa sua whaatai sua ma te whaato wha soifu atu Samoa soifu ia.